Үрүҥ хаар курдук үтүө санааларын күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэрии саҕаланнар баргытын уруйдуубут айхаллыыбыт. Бу үтүө астык биир эмиэ элбэҕи эрэннэрэр күн үүммүтүгэр тохсунньу даам тымныы таарчылаатын томороон тымныы биһигини харыстыыр уонна тэргэллы сэргэхситэр диэн биһиги этэбит уонна бу күнү уруйдуубут айхаллыыбыт барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун күн доҕоттор бүгүн нэдиэлэ күннэ сэрэдэ онон сэргэх бу сэрэдэ сэргэх күн буолуо диэн эрэнэбит тохсунньу сүрбэ тохсус күнэ илиҥҥи халандаарынан саҥа дьыл аҕалланар бу күн бүгүҥҥэттэн онон барыгытын хаҥа сылынан биһиги эҕэрдэлиибит Онтон биэрибит интириэһинэйэ иннигэр биһиги бүгүн олус элбэҕи эһиэхэ анаан кэпсиэхпит, ыалдьыттарбыт эмиэ эһиэхэ анаан сүрдээх интэриэһинэй темалары сырдатыахтара. Ерыгин турнирын түмүгүн бүгүн биһиги сэгэтиэхпит, тоҕо биһиги кыл мэдэл батыбыт, туох тиийбэтэ, онтон даҕаны атын ыйытыылары бүгүн биэриэхпит. Юрий сүбэтэ Тихон Дормидонтов дьэ бу баайы-дуолу бэлэх биэриини итиэннэ Уһук Илиҥҥи ипотека туһунан бүгүн сырдатыахпыт. Онтон даҕаны атын элбэх араас биһиги темалары бүгүн сырдатабыт. Онно дьэ күн доҕоттор, күммүт-дьылбыт туруга хайдаҕый, ону халга эһиэхэ кэпсиибит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 35-38, күнүһүн 32-35 градус тымныы, илин эҥэр 34-39, күнүһүн 32-37. Соҕуруу улуустарга 32-33, күнүһүн сүрбэ 7-30. Бүлүү бөлөх улуустарга 32-35, күнүһүн 31-34. Өлүөнэ алын тардыытынан 32-35, күнүһүн 31-34. Арҕаа улуустарга 30-35, Сүрбэ 9, 33 күнүһүн. Халаман диир улуустарга сүрбэ 7, 39, күнүһүн сүрбэ 8, 35. Дьааҥыга сүрбэ 8, 33, күнүһүн сүрбэ 7, 35. Хотугулуу арҕаа улуустарга сүрбэ 3, сүрбэ 9, күнүһүн сүрбэ 5, 30. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 35 градус тымныы этэ, салгын баттаһана 781 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан секундаҕа 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куоракка 32 уонна 29 градус тымныы буолуоҕа. Тымныыбыт өссө даҕаны баар, онон халыҥ таҥнын бу иннинэ кыратык сылайбытыгар бэл дьон чараас куркатын кэтэн саҕалаабыт. Онон этэргэл төптөрү кыһымҥылыы таҥнаммыт үлэбитигэр үөрэхпитигэр бүгүн биһиги үөрэн-көтөн тураммыт барабыт. Билигин эһиэхэ анаан өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын таһаарабыт. Эфиргэ хассыардаан хоһуннар көрөҕүт студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин үтүө хассыарданан. Арассыыйаҕа дьадаҥы киһи ахсаана кыччаан иһэр бу туһунан дойду президенэ Владимир Путин Санкт-Петербург куорат губернаторын Александр Бегловы кытары көрсүһүүтүгэр иһитиннэрдэ. Губернатор Петербург куоракка бу көрдөрүү үс төгүл кыччаабытын эттэ. 2024 сыл үһүс кварталыгар дьадайыы кыраныыссата Арассыыйаҕа 15 679 солкуобайга тэҥнэспит. Мантан аҕыйах дохуоттаах дьон бырыһыана аҕыстан тахсыбатах, уруккуттан хаалбыт. Арассыыйа бырабыыталыстыбата биэс сыл иһигэр бу көрдөрүүнү сэттэ бырыһыаҥҥа диэри кыччатар былааннаах, онтон 2036 сылга биэс бырыһыаҥҥа диэри тиэрдэр соруктаах. Дойду үрдүнэн олох хаачыстыбатын 2024 сыллааҕы түмүгэ таҕыста. Манна Арассыыйа төрдөн сэттэ регион көрдөрүүтэ тупсубут. Олор ортолоругар Саха сирэ уратытык бэлиэтэммит. Тустаах рейтингэ сүрүннээн олорор дьиэ, уот уонна инфраструктура национальнай проект түмүгүн көрөллөр. Ол курдук 2018 сыллаахха Саха сирин куораттара тупсаҕай эйгэлээх куораттар испииһэктэригэр киирсибэт эбит буоллахтарына, 23 сыл түмүгүнэн тута Дьокуускай, Нерюнгри уонна Удачнай куораттар бэлиэтэннилэр. Манна барыта уон хайысханнан 100 көрдөрүүнү сыаналаатылар. Хас биирдии хайысханы дьонтон ыйытык түмүгүнэн оҥордулар. Судаарыстыбаннай Дуумаҕа ситэ тутуллубатах объектээх сирдэри атыыга таһаарар туһунан сокуон барылын көрөллөр. Бу сокуон субъектарга уонна бэйэни салайыныы органнарыгар ситэри тутуллубатах объектээх сирдэри туһанарга, ол миэстэтигэр социальнай объектэри тутарга быраап биэриэ. Дөкүмүөнү ылыннахтарына сокуон олоххо кулун тутар маҥнайгы күнүттэн киириэ. Билигин Арассыыйа үрдүнэн 66 тыһыынча эргиэннээҕи, 15 тыһыынча федеральнай суолталаах ситэри тутуллубатах эбийиэктэр бааллара биллэр. Сылтан сыл ахсааннара элбээн иһэр. Бу сокуон олоххо киирдэҕинэ ситэри туллубатах эбийиэк ахсаана биллэ аҕыйыа. Сири сөпкө туһаныы үрдүө. Таатта улууһугар Ытык Сүбэ саҥа састааба талыллан үлэтин саҕалаата. Манна улууска үгүс сылларга салайар үлэҕэ буспут-хаппыт итиэннэ араас тэрилтэлэргэ таһаарыылаахтык үлэлээбит исписэлиистэр киирдилэр. Председателинэн өр кэмҥэ улууһу салайбыт Михаил Протодьяконов талылынна. Үлэҕэ баай билиилээх, көрүүлээх дьон улуус, нэһилиэк салалталарыгар, тэрилтэ салайааччыларыгар сүбэ-саргы быһыытынан күүс-көмө буолуохтара. Ытык сүбэ бастатан туран Манчаары оонньууларыгар болҕомтотун туһаайар, итиэннэ саха тыла, уус-уран литературата, төрүт үгэстэр сайдар хайысхаларын тобулуохтара. Манан сиэттэрэн кэлэр ый саҥатыгар буолар республика таһымнаах общественнай форуму иилээн-саҕалаан ыытыахтара. Республикаттан анал үлэлии сылдьар, айа-тута сылдьар учуонайдар, суруйааччылар уонна общественниктар кэлэннэр сүбэ-саргы биэриэхтэрэ. Бу Таатта сириттэн тон ити тыл уус-уран тыл үөскээбит, манна тылдьыт оҥоһуллубут сирэ буолан ытык сир диибит. Онон маннык бу сүрбэ биир үчүгэй аҥатыгар итинник кыһалҕалар үөскээбиттэригэр өйү-санааны тобулаары ити түмэһатыбыт. Саха сиригэр профессионалитет күрэхтэһии республикатааҕы түһүмэҕэ 154 былаһаакканан ыытыллар. Итинтэ биирдэстэрэ Дьокуускайдааҕы медицина коллеһыгар тэриллиэҕэ. Онно 78 студьон уонна үөрэнээччи кыттыаҕа. Кинилэр идэни ис хоһоонун төһө билэллэрин уонна сатабылларын үөрүйэхтэрин көрдөрүөхтэрэ, колледжка бэйэтигэр буолбакка, балыыһаларга тиийэн күрэхтэһиэхтэрэ. Холобур, дьүүллүүр сүбэ пренатальное акушерство диэн көрүҥҥэ бэрэбиэркэлиэҕэ. Ону чемпионатка аан бастакытын тактическай медицина көрүҥүн киллэрдилэр. Ол курдук ити саҥа киирбит биэссэр көмөлөһөөччүтэ диэн кыра тэрилтэлэргэ нэһилиэнньэлээх холобур стадаларга, ити фермерскэй хаһаайыстыбаларга, охотничай туохтарга, балыксыттар тэрилтэлэригэр Ол олорго холобур фельдшер помощник диэн медицинскэй үөрэҕэ суох киһи бастакы көмөнү оҥорорго бэлэм киһини бэлэмниэхтээхпит. Бу чааска тахсыахтаах онуммут итинник аныгыс эфирга көрсүөххэ диэри. Бүгүҥҥэттэн илиҥҥи Саҥа дьыл саҕаланар. Бу саҥа ый төрүүр күнүттэн күөх моҕой сыла саҕаланар. Илиҥҥи омуктар бу Саҥа дьыл саҕаланар күннэрин аптаах, абылаҥнаах диэн ааттыыллар, араас туомнары толороллор, оччоҕо сылбыт үчүгэйдик ааһыы диэн итэҕэйэллэр. Дьэ, тугу гыналлар эбиттэрий? Кытайдар Саҥа дьылларын 15 күн устата бырааһынньыктыыллар. Тоҕо диэтэххэ, бу бастакы 15 күнү хайдах атаараҕын да, ылыҥ оннук ааһар диэн итэҕэйэллэр. Бастакы күн хайаан да төрөөбүт-үөскээбит дьиэлэригэр мусталлар, оннооҕор атын дойдулартан анаан-минээн төрөппүттэригэр кэлэллэр. Төрөппүттэр оҕолоругар кыһыл кэмбиэргэ харчыгон бэлэхтииллэр, ону тэҥэ бэйэ-бэйэлэригэр кыһыл сабынан баайыллыбыт манньыаттары бэлэхтэһэллэр. Бу сылга уйгуну быйаҥы тартын диэн. Куһаҕан тыын үргүтээри фейерверктары эһэллэр, тыаһыыллар, уһууллар. Дьиэлэри, уулуссалары көрөргө курдук кыһыл өҥүнэн киэргэтэллэр, баҕа санааларын этэн баран халлааҥҥа банаардары көтүтэллэр уонна биллэн турар үҥкүүлүүллэр, үөрэллэр-көтөллөр. Бырааһынньык остуолугар куурусса этэ баар буолар, тоҕо диэтэххэ кытайдыы куурусса диэн тыл дьол диэн тылга маарынныыр, балык диэн тыл баат диэн тылга маарынныыр, онон эмиэ остуолга уураллар. Биһи курдук бырааһынньык иннинэ кытайдар саҥа атах таҥаһын атыыласпаттар, бэл диэтэр баттахтарын эмиэ кырыйтарбаттар. Саҥа дьыл буолар түүнүгэр утуйбаттар, ол аата дьиэлэригэр ыарыыны алдьархайы киллэрбэттэр эбит. Аты күн доҕоттор, сандал сааспыт чугаһаата, маныаха дьэ от мас тыллыы, айылҕа тыллыы, онон дьэ аллергия эмиэ саҕаланыан сөп сорох-сорохторго. Айына Егорова сюжетыгар көрүөххэ. Ити сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, билигин миэхэ аллерготест оҥорон көрүөхпүт. Бу манна айылҕаҕа үүнэр ханнык үүнээйигэ мин аллергиялаахпын баһаарыахпыт, түмүгү тута таһаараллар эбит. Уопсай процедура 15 мүнүүтэ курдук буолар. Аллергия диэн киһи организмыгар тастан киирэр куһаҕан дьайыыны кытта иммунитет охсуһуута. Атын тылынан эттэххэ, иммунитеппыт эппиэттээх реакцияны биэрэр. Аллергия киһи хас баҕар сааһыгар киириэн сөп, ону тэҥэ оҕолорго эмиэ. Ол гынан баран оҕоҕо улахан киһитээҕэр күүстээх буолар. Ити оҕо иммуннай систиэмэтэ уонна организма ситэ сайда илигиттэн буолар. Ардыгар аллергията суох киһи даҕаны саас ыалдьан туруон сөп. Онон аллергия бэйэтин хайдах биллэрэрин туһунан хас биирдии киһи билиэх тустаах. Аллергия хас да көрүҥэ арахсар. Бүгүн биһиги үүнээйигэ аллергия туһунан кэпсэтиэхпит, нууччалыы эттэххэ, полиноз диэн эбит. Бу дьыл кэмиттэн тутулуктаах буолар ордук саас араас үүнээйилэр, сибэккилэр үүнэр кэмнэригэр бэргиир. Үүнээйигэ аллергиялаабыт киһи муннута бүөлэнэр эбэтэр ууланар. Сотору-сотору ытырдар, сөтөллөр уонна хараҕа ууланар буолуон сөп. Пробаны хайан да оҥоробут. Туохха аллергияларын быһаарабыт. Уонна ол быһаарыллыбыт аллергенынан кыра дозаттан саҕалаан дозатын үрдэтинэн эмтээн иһэбит. Оҕолор буоллаҕына үс сыл эмтэнэллэр аллерген специфический иммунотерапияҕа, онтон улахан дьоннор 5 сыл. Онтон бу сезоннай аллергияҕа дьоннор этэллэринэн били эрдэттэн бэлэмнэнэн аҕалаллар эбит һэ? Хайдах бэлэмнэнэллэрий дьоннор? Аһылыктарын тутуһаллар. Онно буоллаҕына эмтэрин уже бэлэмнэнэллэр. Холобура муннуларыгар ыстарар спрейдэрин, противоаллергическай таблеткаларын, харахтарын каплатын сөп. Ити аллерген специфический иммунотерапия ылбат дьоннор симптоматическое лечение ылаллар. Ону терапевт аныыр. Эбэтэр аллерголог аныыр. Онтон туох аллерген специфический иммунотерапия диэн, аллерговакцинация диэн, ол туох уколунан алаллар. Күн аайы сылдьаннар уколулуохтарын наада. Примерно в пределах отучча, биэһонча уколу ылыахтарын наада сылга. Холобура сезонная аллергия саҕаланыан иннинэ хас эмэ ый иннинэ ылан аҕалаллар буолар. Октябрь ыйтан, ноябрь ыйтан апрель ыйга дылы биһи оҕолорго, например, укол туруорабыт. Бастакы сылыгар аччыыр, кинилэр уже туох дииллэр, симптоммут харахпыт кыһыйара, харахпыт уута таххара кыччаата дииллэр. Икки сыл кэнниттэн олох үчүгэйдик чувствуйдубут дииллэр. Онтон үһүс сыл кэнниттэн вообще туохтааны чувствуйдаабатыбыт, эмтэспэтибит, барыта үчүгэй дииллэр. 15 минутебит ааһаҕыста аллерготеспыт бэлэм буолла. Билигин бырааһы кытары кэпсэттим, аны кини миэхэ эттэ. Бу гистамин диэн контрольный тест эбит, кини буолааны кытаран уонна үллэн тахсыбыт. Атын тохтарым бары үчүгэйдэр. Ол аата мин атын үүнээйигэ туохха даҕаны аллергиям суох диэн баһаардылар. Аллергиялааҕым эбитэ буоллар, кинилэр үллэн уонна кытаран тахсыахтара этэ. Бырааска көрдөрүнэн, сөптөөх анаалыстар туттаран, эмчит сүбэтин ылан баран аллергияны букатыннаахтыы эмтиэххэ, аһарыныахха сөп. Тымныы уҕараан, күммүт уһаан, кэтэһиилээх сандал сааспыт кэлэн иһэр. Дьылбыт биир кэрэ кэмин ыарыыга ылларбакка, чөл туруктаах, чэгиэнник көрсүөҕүҥ. Айина Егорова, Андрей Рукавишников, Николай Жирков «Саҥа күн», Дьокуускай. Доруобуйабытын харыстыыбыт күнү доҕоттор, онон этэргэ дылы сөптөөхтүк аһаан, сөптөөхтүк утуйуҥ уонна үөрэ-көтө сылдьан оччоҕуна барыта кэрэ буолуоҕа. Максим Степанович Жадейкин 1904 сыллаахха тохсунньу онус күнүгэр СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун ыйааҕынан Днепр өрүһү туорааһыҥҥа хорсун быһыытын, плацдармы бигэтик көмүскээбитин иһин гвардия младшай сержаныгар Максим Жадейкиҥҥа Сэбиэскэй Союз Дьоруойун аатын иҥэрбиттэрэ. Максим Жадейкин 1914 сыллаахха Налитова билиҥҥитэ Мордовия Республикатын Куркаева сэлиэнньэтигэр төрөөбүтэ. 1934 сылтан Саха АССР көмүс хостуур бириискэлэригэр, ол кэннэ болуотунньуктарга биригэдьииринэн үлэлээбитэ. Максим Степанович Жадейкин 1941 сыллаахха Алдан оройуонун военкоматынан Кыһыл Армияҕа ыҥырыллан бронебойщиктар курстарын бүтэрбитэ. 1904 сыл от ыйыттан Аҕа дойду сэриитигэр Брянскай, Киин, Бастакы Украинскай фрона кыргыһыыларыгар кыттыбыта, Курскай кыргыһыытыгар бааһырбыта. 1904 сыл балаҕан ыйын 27 күнүгэр Днепр өрүһү Великий Букрин сэлиэнньэ аттынан туораан, плацдарм былдьааһыныгар үс суукка устата кыргыспыта. Ол уоттаах сэриигэ өстөөх икки танкатын, үс бронетранспортерун, уонча пулемету эспитэ. 1944 сыл тохсунньу тохсус күнүгэр Украина Житомир уобалаһын Буряки сэлиэнньэтин аттынааҕы кыргыһыыга өстөөх тааҥкатын уонна үс бронетранспортерун эспитэ, кыргыһыы толоонугар дьоруойдуу өлбүтэ. Аныгы технология көмөтүнэн күн доҕоттор сэрии кэмнээх хаарыскалары тилиннэрдилэр. Ол курдук Ленинград блокадаттан босхолонуу күнүн чэрчитинэн өйдөбүнньүк күнүгэр нейросеть ол хаарыскалары тыыннаан билиҥҥи дьон көрүүтүгэр интэриэһи үөскэттэ. Бэл диэтэр искусственный интеллект көмөтүнэн ыар кэм суруктарынан ырыа тахсыбыт. Күн доҕоттор, биһиги аҕыс эпиргэ үлэлиибит, онон дьэ эһиги биһиги нүөмэрбитин көрөҕүт. WhatsApp-ка ыйытыларгытын суруйуоххутун сөп ыалдьыттарга. ЕГР ЕГРН туһунан суругу ылыы туһунан олох аҕыйах мүтэнэ биһиги кэпсиэхпит. Ыйытылаах булахына баалыста хоруйун экраҥҥа көстөр нүөмэргэ мин докумуоннарым кииниттэн кэлэн биһиэхэ кэпсиэхтэрэ. Онтон дьэ тохсунньу бастакы күнүттэн республикабыт налоговай органыгар күн доҕоттор налог чэпчэтиитигэр информационнай компания үлэтэ ыытылла турар. Ол курдук хамсаабат баай-дуол сир учаастагын транспорт налогар чэпчэтии таһынан элбэх оҕолоох ыалга налог чэпчэтиитэ көрүллэр. Ол туһунан дьэ сиһилии истиэххэ. Налоговай чэпчэтиилэр туһунан кэпсиирэй буоллахха, биһиэхэ пенсионердар, предпенсионердар биир чааһынай дьиэттэн, биир квартираттан, биир гаражтан босхолоноллор. Холобура, икки квартиралаах буоллахтарына, биир квартираларыттан босхолоноллор, иккис квартираларыгар налогтарын төлүүллэр. Сир учаастагар алта уот ортон туран ааҕыллар. Холобура, пенсионер дуу, предпенсионер дуу учаастага 10 сотайдаах буоллаҕына, алта уотайын көҕөртөн тураннар, түөрт сотайыттан налогтарын ааҕаллар. Уонна биһиэхэ элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ налогка чэпчэтии баар. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэннэринэн биһиэхэ ааҕыллар сокуоннай хаастарын туола илик, ол эбэтэр хүрбэ үс саастарыгар дылы очно үөрэххэ үөрэнэр үстэн элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн. Кинилэргэ 7 квадратный метр чааһынай дьиэҕэ көҕүрүүр, 5 квадратный метрэ квартираҕа хас биирдии оҕоҕо көҕүрүүр. Холобура, элбэх холобура үс оҕолоох буоллахтарына, чааһынай дьиэҕэ сүүрбэ биир квадратный метр көҕөртөн туран ааҕаллар, квартираҕа 15 квадратный метрэттэн көҕөртөн туран ааҕаллар. Сир учаастагар алта уотай көҕүрүүр. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ уонна биир транспортан босхолоноллор. Холобура, семьяҕа икки транспорт баар буоллаҕына, биир транспордарын төлүүллэр. Бу нолуокка чэпчэтиигэ пенсионер да, предпенсионер да, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн да, инбэлиит да буоллун, заявление ыытар наадата суох. Биһиэхэ тустаах органнартан сведениелара кэлэ тураллар. Ону барытын бэйэҕит нолуокка чэпчэтиигит көрүллүбүтүн, көрүллүбэтэҕин налоговай сайтыгар киирэҥҥит www.налог.gov.ru киирэҥҥит тус кабинет нөҥүө киирэн билсиэххитин сөп. Онно өскөтүн онно көрүллүбэтэх буоллаҕына бэйэҕит заявлениеҕытын уонна туоһулуур докумуоннаргытын угаҥҥыт ыытыаххытын сөп. Транспорт налогар чэпчэтиилэри кэпсиирэбит буоллахха, газовай оборудование установкалаах транспордарга биоһон бырыһыан чэпчэтиини 5 сылга уһаттылар. Уонна былырыыҥҥыттан электрокардарга биоһон бырыһыан чэпчэтиини 2024-тэн 2028 сыллааҕы налогтарыгар көҕүрэтэллэр. Чэпчэтиигэ эрдэ заявление биэрбит эбит буоллахтарына, хос ыыталлара наадата суох. Онтон хаҥа ыытар дьоҥҥо тус кабинет нөҥүө эмиэ хайбылынияларын уонна паспорт транспортного средства ГАИ отметкалаах ыытыахтарын сөп. Уонна хамсаабат баай-дуол, сир учаастагын налога биһиэхэ хас биирдии муниципальное образование бэйэтэ көрөр. Налоговай кодексынан олоҕуран, ону барытын биһи сайтпытыгар справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам киирэҥҥит билсиэххитин сөп. Күн доҕоттор, биир кэлим баай-дуол судаарыстыбаннай рейстэриттэн суругу ылыы туһунан бүгүн биһиги кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьытыы кэллэм, мин докумуоннарым киин бастакы категориялаах исписэлииһэ Сардана Рязанская. Сардана Михайловна, үтүө Сарданан. Сарданан. Көрөөччүлэрбитигэр анаан баһылса кэпсээ дьэ, бу баай-дуол судаарыстыбаннай рейстэриттэн суругу ылыы дии биир кэлим баай-дуол. Дьэ, хайдах баалларый, уонна туох уларыылар баалларый хаҥаһалга? Бу сүрбэ бес сыл тохсунньу бастакы күнүттэн Роскадастр выписка языгыран, ол атта единый государственный реестр недвижимости диэн хамсаабат баай-дуол объектарыгар сведенияларын биэрии иһин төлөбүрүн улаатыннарда икки төгүл. Ол ата холобур об основных характеристиках и зарегистрированных правах диэн выписка холобур физическэй сирэйгэ тоҕус мөһөх сүрбэ холкуобай кумаахынан докумуон уонна электронна 5 мөһөх аҕуһун солкуобай болон турар. Юридическай сирэйдэргэ 2 5 мөһөхтүөрдөн кумаахынан докумуон уонна электронна 1006 мөһөхтүөрдөн солкуобай болла. Ити выписка диэтин диэти хас көрүҥэ баары онтон хаамай дьон туттар туга устанылыта хайдаҕай нуччалыы выписката. Выписка уопсай көрүҥэ 10 аҕыс. көрүҥ бар. Бу мантан саамай хакаастанар уонна дьоннор туттар выпискалара диэн бастакынан буолар эппитим курдук об основных характеристиках и зарегистрированных правах диэн сөп. Бу выпискаҕа объект ким хаһаайын буолара көстөр, хаһаайыннар, хаһаайыттар уонна объект сүрүн характеристикалара баар буолаллар. Кадастровай номера, туох буолара, сир, участок, квартира, дьиэ диэ. Онна аадырыһа баар буолар, иэнэ кэтитэ баар буолар. Онна арестаах, бобуулаах буоллаҕына бу манна эмиэ выпискаҕа көстөр. Иккис выписканан самай хакастанар выписканан буолар об объекте недвижимости диэн. Бу выписканы өссө сиһилии выписка диэн ааттыыллар. Ол аата бу основной характеристикатын таһынан өссө эбии холобур сиргэ хакаастаатахха координаттара баар буолар, границалара ханан хатара баар буолар, сиргэ дьиэ турар буоллаҕына хайа диэки турара игин барыта көстөр буолар, бабу игин барыта көстөр арест. Аны ити бэйэм талабын да бэтэр отон туохха наадалааҕынан билэ сиэттэрэҥҥин буллаҕа дии. Ити чэпчэтиилэр бааллар дуу маныларга? Льгота диэн көрүллэр билигин эмиэ холобур буллаҕына биоһан бырыһыан льгота көрүллэр төлөбүргэ. Ол аата категорияҕа биһиэхэ киирсэллэр Аҕа дойдутун сэриитин ветераннара, инбэлииттэрэ, бастакы иккис категория инбэлииттэр, оҕо сааһыттан инбэлииттэр киирэллэр. Элбэх оҕолоох сокуоннай сааһын ситэ илик элбэх оҕолоох ыаллар киирсэллэр. Ато госуслуги нөҥүө бу портал нөҥүө мин хакастыр буоллахпына ити чэпчэтиилэри хайдах туһанабын льготалары? Бу чэпчэтиилэри буоллаҕына туһанарга центр мои документы мин докуменнарын кииҥҥэ кэлэн хакастыахха наада. Бу льготаҕа киирсэбин диэн дакаастыырга удостоверениелары аҕалыахха наада. Инбэлиитинэһи туоһулуур справка, элбэх оҕолоох ыаллар удостоверениелара, Аҕа дойдутун сэриитин инбэлииттэрин ветераннарын удостоверениелара наада буолаллар. Ол ата мин госуслуганан биэрэбин, онно эһиэхэ кэлэн бигэргэтиэхпин эрэ наада. Ох, мин мин докуменнарга кэлиэхпин наада. Эһим биир наада. Бу льготаны туһанарга. Аны тура госуслугаттан эмиэ ылыахпын сөп дии, ол көмөтүн. Туох араастаһарый холбура МФЦ-га бэйэтигэр тиийэбин эбэтэр госуслуга нөҥүө? Госуслуга нөҥүө хакастыыр буоллаххына результат, ол ата докумуона бэйэтэ электронный документ буолан кэлэр сөп личный кабинекка. Ол документ буоллаҕына туспа файллаах буолар ЭЦП диэн, быһаардахха электронная цифровая подпись диэнэн бигэргэтиллэр. Бу докумуону ыллахха сүрүнэ электронный туһанарга, холобур, электронный почтанан, флешканан иин ыытар булаххана оннукка юридическай күүстээх буолар. Атын мин биэрдим холобур хайа Ону төһө өрдьө күүтэбиний? Мин документ киининэн 5 үлэ күнэ көрүллэр, төлөбүрэ ааспытын кэнниттэн, онтон госуслуганан электронно порталынан биэрдэххэ, түргэн соҕус үс үлэ күнэ көрүллэр. Миэхэ көрөөччүбүт интириэһиргиир сөп кыттыһар. Өскөтүн ипи атын куоракка сылдьар, миэхэ 100% доверенностаахпын. Кини бу ИП-ны сабар заявление баран хуруйуон хөп дуо, мин документарым кииҥҥэ тиийэн диэн. Ото хадра тематтан атын да боллар өҥө бар дуо? Именно ИП-тын сабаары да? Доверенностаах атын киһиэхэ. Бэйэтэ бу атын куоракка олорор. Центр мои документы манна именно лично кэлэн биэриэххэ наада. Толоруллубут заявлениелаах. Анын күлэйдии ыытан билэ атын киһини үрдэбин баарар буолуохтаар. Дии? Дьээбэлиибин. Атын бу өссө ханна сиһилии биһиги билиэхпитин сөбүй? Биир кэлим баай государственнай реестрин суругулуу туһунан. Бу выписка көрүҥэ элбэх, ол иһин өссө сиһилии консультация ылыахтарын баара буллахтарына биһиги номербытыгар эриэхтэрин сөп. Мин докуменым номербыт 8800 100 42 16 онлайн чат нөҥүө биһи порталбытыгар vcsaha.ru порталга билсиэххэ сөп. Онно интернет ситимигэр ВК, онно Одноклассники эмиэ билсиэхтэрин сөп. Атын куоракка холобура дьиэлээхпин, онно бу мантан ылыахпын сөп. Холобур диэн эттэххэ, Сочига дьиэм турар, манна хахаһерин бу мин документарым киинигэр тиийэн. Кэлэн ылыахтарын сөп, бу Россия үрдүгэр бар объект недвижимости барытыгар акаастыктарын сөп. Сөп. Махтал Хардана Михайловна сиһили кэлэн кэпсээбиккэр. Онон биһиги оттон биллэн турар бу маннык туһалаахтары эһиэхэ анаан көрөөччүлэрбитигэр биир бастакынан тиэрдэбит. Онтон туох диэн тоһоҕолоон тиэтэй? Били маннык сыыһалар-халтылар заявление суруйаларга игин тахсара буолуо. Үрүннээн туохха сыһалар дьон? Холобур, аха, холобур буллаҕына кадастровай номера игин суох кэлиэхтэрин сөп, онно холобур объекттарын точнай аадырыһын имбибэт буолуохтарын сөп, онно биһиги специалистарбыт холобур туох эмит информация баар буоллаҕына булан биэриэхтэрин, көмөлөһүөхтэрин сөп. Ол иһин туох баар докуменнарын, оригинал паспорт обязательно, СНИЛСтарын илдьэ кэлэн, онно объекттарын олох тугун да билбэт буоллахтарына холобур аадырыһын хотя бы билэн кэлиэхтэрин сөп. Онно специалистарбыт көмөлөһөннөр, кадастровай номерын буланнар, заявление толорорго көмөлөһөллөр. Отон бу кадастровай нүөмэрдээх кэллэхтэрэ өссө үчүгэй буоллаа дии. Билүүлэрин түргэтитэр дии. Махтал эйиэхэ ситиһиилээх күн буоллун. Пожалуйста. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги билигин угуйукка барабыт. Биир мүнүүтэннэн республика сүрүн сонуннарын биһиги ханаалбытыгар көрүҥ. Онуттан үүммүт күҥҥэ үтүө сонун биһиги үксээтин диэн этэбит. Ерыгин турнирын туһунан биһиги кэпсиэхпит, түмүктэрин таһаарыахпыт биһиэхэ тренер кэлин ылдьытыаҕа. Үтүө хассарданан, хассардааҥы хонуннары салгыыбын. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара сүппүт эбэтэр туһатыттан тахсыбыт тырахтарыыс, машинист дастабырыанньатын ыларга, уларытарга судаарыстыбынай төлөбүртэн босхолонуохтара. Сокуон олоххо тохсунньу 28 күнүттэн киирдэ. Чэпчэтиинэн анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара, кыттыбыт байыастар уонна ДНР, ЛНР, Запорожскай, Херсонскай областарга араас садаачаны толорбут исписэлиистэр туһаныахтарын сөп. Даҕатан эттэххэ, бу иннинэ чэпчэтии национальнай суоппарга дастабырыанньатын ылыыга көрүллэр этэ. 2030 сылга диэри Арассыыйа оскуолаларыгар 18 тыһыынча профильнай агро-хайысхалаах класстар арыллыахтара. Ааспыт сылга пилотнай бырайыак иитинэн дойду аҕыс эрэгийиэнигэр биэһэн агро-хайысхалаах класстар арыллыбыттара. Манна тыһыынчаттан тахса оҕо хабыллан үөрэнэр. Бу класстары аграрнай үрдүк үөрэх кыһалара сүрүннүүллэр. Онтон быйылгы үөрэх дьылыгар дойду 63 эрэгийиэнигэр өссө 600 класс арылынна. Бу үлэ агро-хайысхаҕа кадрдары бэлэмнииргэ төһүү буолуо. Егор Борисов аатынан архив библиотека үлэһиттэрэ нэһилиэнньэни ааҕыыга умсугутар сыаллаах ааҕар автобус диэн тус проектарын үлэлэтэллэр. Ол курдук бырайыак иитинэн күн ахсын Хатылы, Чурапчы хайысхатынан сылдьар рейсовый автобус пассажирдара ыраата барбакка, библиотека өҥөтүн туһанан, аара айаннаан иһэн араас журналлары, кинигэлэри ааҕаллар, айаннарын туһалаахтык атаараллар. Маннык туһалаах сонун хамсааһын биир сүрүн сыала төрөөбүт тылы тупсарыы уонна тылы-өһү байытыы буолар. Маны ааһан библиотека үлэһиттэрэ улуус нэһилиэктэрин номохторун уонна үһүйээннэрин хомуйан аудиокнига оҥорон бэлэмнии сылдьаллар. Кинигэ холобура араас скоро туга уһун буолар хороҕото 35 мүнүүтэ, хороҕото сүүрбэ, хороҕото үһүйээн кылгас буолар буоллаа дии. Оннук курдук эмиэ тэттик уһуйааннар эмиэ бааллар. Онон холобура олорон эрэ пассажирдар бэйэлэрэ наһаа үчүгэйдик номохтору үһүйээннэри истиэхтэрэ диэммит уонна Чурапчыбыт улууһун историятын билиэхтэрэ диэммит. Хадаарга Хадаар библиотекатын кытта эмиэ сөбүлэҥ түһэристибит. Оттон бэйэбит библиотекабыт буоллаа дии. Онон библиотекарбыт эмиэ үрдээҕин интэриэһиргээн, эмиэ бу кэлэр нэдиэлэттэн арааската бу бырайыак эмиэ Хадаар өттүтүгэр күүрэрэ буолуо диибит. Киин куоракка талааннаах оҕолору уонна оҕо коллективтарын наҕараалаатылар. Манна Олимпиада, спортивнай уонна айар күрэхтэр кыайыылаахтарын чиэстээтилэр. Маны тэҥэ Аҕа дойду Улуу сэриитин кэминээҕи маллар-саллар, бастыҥ оҕо тэрилтэлэрин кубоктарын, мэтээллэрин быыстапката турда. Исписэлиистэр оҕолорго маастар-кылаастары ыыттылар, суһал көмөнү оҥорорго үөрэттилэр. Тэрээһин оҕо сылын түмүктүүр, Аҕа дойдуну көмүскээччи сылын көрсүүгэ ананна. Бу сылбыт түмүгүнэн эттэххэ бэт интэриэһинэйдик ааста. Ылыллыбыт былаан сүрүннээн барыта туолла диэххэ наада. Ону таһынан атын эмиэ саҥа бу сыл буола турдаҕына саҥа инициативалар, проекттар бу оҕо сылыттан саҥа саҕаланыахтара. Уонна инникитин эмиэ ол проекттар, инициативалар эмиэ олоххо киирэ туруохтара. Торжественнай сабыллыыга Ил Дархан кыайыылаах биэс оройуону билиһиннэриэҕэ. Сарсыардааҥҥа хонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Бу күннэргэ Өксөкөлөөх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордууларын дьиэтигэр Кырдаһын абылаҥа түмсүү уон сылын көрсө, аттаран тигии абылаҥа алыптаах иискэ угуйда диэн улахан таһымнаах быыстапка ыытылла турар. Уран тарбахтаахтар биир дойдулаахтарбыт ураты оҥоһуктарын биһиги устар бөлөхпүт тиийэн көрдө. Харах сымныыр кэрэтин Дьокуускай куорат олохтоохторо күннэтэ кэлэн көрөн сэргииллэр. Биэс күннээҕи тарыллыбыт быыстапка быһа холоон 200-тэн тахса ыалдьыты көрүстэ. Бырагыраамма аҥардас быыстапканан муҥурдаммакка үгүс туһалаах маастар-кылаастарынан толору. Холобура, аттаран тигии сатабылларын баһылыырга туһуламмыт үөрэххэ түөрт баҕалаах киһи суруйтаран билиитин хаҥаппыт. Хас биирдии оҥоһук илии сылааһыгар бигэнэн силигэ сиппит. Уон сыллаах үлэ түмүгүн бу саалаҕа турбут 130-тан тахса үлэ туоһулуур. Кырадаһын абылаҥа түмсүү салайааччыта Дария Семеновна Козлова сүрүн болҕомтону өбүгэ саҕаттан кэлбит төрүт үгэскэ ууралларын тоһоҕолуур. Мин бу кырадаһын абылаҥар тиктэрэр направлением диэн холобур бу сахалыы үгэстэн кэлбит иис буолар. Холобура биһиги ону тутуһабыт. Уонна буоллаҕына манна киирдилэр холобура ат симэхтэрэ, чаппараахтар, ат толору симэхтэрэ, дьахтар мааны кэтэр кытыылаах сонноро. Бу маны барытын бэйэлэрэ илиилэринэн тикпит барыта тикпит үлэлэрэ буолар. Биһи бу кэнники бириэмэҕэ олох тугунан өбүгэ ииһиттэн кэлбит ииһи сөргүтэр наадаттан олох сахалыы иистэри киллэртээтибит. Кэнники үлэлэрбит үксүлэрэ оннук үлэлэргэ ананнылар. Бу сыллар тухары бэлиэ түгэннэрэ үгүс эбит. Биирдэстэрэ историяҕа үйэлэргэ киирбит диэтэхпитинэ алҕаһаабаппыт буолуо. 2015 сыллаахха түмсүү саҥа тэриллэригэр Саха сиринээҕи ойуулуур-дьүһүннүүр түмэл үлэһиттэрэ харалтаттан былыргы чаппараах ортото баарын көрдөрбүттэр. Анаан-минээн саҥардан тигиэххит дуо диэн көрдөспүттэрин быһа гыммакка, сүүрбэттэн тахса киһи буолан аҕыйах кэм иһигэр тигэн таһаарбыттар. Ол оҥоһугу Германия Лейпциг куоратыгар баар аан дойду норуоттарын түмэлигэр саха балаҕанын экспозициятыгар үөрүүлээх быһыыга-майгыга туруорбуттара. Уран тарбахтарынан ол историяҕа бэйэлэрин кылааттарын киллэрбит дьон ортотугар уус-уран оҥоһук маастара Полина Николаевна Федорова эмиэ баара. Ол үлэбитин манна бэйэбит ким эрэ хатылаан оҥоруоххут дуо, бу биһиэхэ саха сиригэр суох буолла диэн Дария Семеновна этии киллэрбитигэр мин бэйэм 19 сыллаах этикпитим. Бу үлэ уратыта диэн кини кытыы ойуулара, күрүө ойуулара, харысхал ойуулара кыбытыга суохтар. Үс эйээтинэн тигиллибиттэр. Уратыта диэн арыый ол буолар, кыбытыга суох. Уонна оттон ровно анара үлэбит хайдах размердаах, хайдах өҥнөөх этэй да ол курдук копия буолан таҕыста. Хас биирдии үлэ туспа сэһэннээх, кэрэхсэтэр кэпсээннээх буоллаҕа. Биир-биир болҕойон көрдөххө, түҥ былыргы иис-уус уратыта арылыччы көстөн кэлэр курдук. Бу үлэ буоллаҕына, бу эмиэ олох былыргы. Холобур, биһиги өбүгэлэрбит, биһиги урукку дьахталлар бу курдук тигэн таһаараллар эбит. Биһиги эмиэ онтон бу олох самый традиционнай тигиинэн тигиллибит көбүөрүнэн ааҕабын мин маны. Тоҕо диэтэххинэ, манна даже бу өҥүн, өҥүн даҕаны былыргы биһи сахаларбыт били от-мас өҥүттэн бэйэлэрин үлэлэрин оҥорон таһааралларбыт дуо? Ону тутуһуннараммын, холобур, бу манна эмиэ сүрдээх успокойнай гына өҥүн таллыбыт. Бу үлэ маастара Иванова Александра Петровна миэхэ уон сыл сырытта. Ол сылдьыбытыттан кини бу уже элбэх үлэттэн, хаама кэнники үлэлэриттэн биирдэстэрэ буолар. Бу саалаҕа хаама сылдьан ураты туруккаллараҕын. Ойуулаах-мандардаах оҥоһуктарга уран тарбахтаах маастардар дууһаларын уурбут буоланнар, ис сүрэххиттэн дьиҥ кэрэни ылынар, хайдахтаах күндүтүн өйдүүр курдуккун. Аттаран тигии абылаҥа алыптаах иискэ угуйда быыстапка Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтин галереятыгар олунньу үһүс күнүгэр диэри туруоҕа. Аскалон Семенов, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Кытайга суоппара суох автобус баар буолбут. Бу кини аадьу ыйыллыбыт, эрдэ оҥоһуллубут маршрутунан сылдьар. Чааска 4 километр түргэнник айанныан сөп. Хас да камералаах, GPS-таах буолан туох да куттала суох. Суол быраабылатын барытын тутуһан айанныыр, онон киһи эрэниэн сөп. Билингин бу тургутан көрөллөр, инникитин үлэҕэ киирэр былааннаах 100%. Нью-Йорк куоракка небоскреб үрдүгэр батут улахан дьоҥҥо анаан оҥорбуттар. Бу манна киһи депрессиялыы сылдьар эбэтэр барыттан хал буолбут туруктан босхолоно кэлиэххэ сөп. Сүрбэ мүнүүтэ ыстаныаххын баҕарар буоллаххына, 2 000 холкуобайы эн төлүөхтээххин. Оҕолору манна киллэрбэттэр, улахан эрэ дьоннор. Онон астык куорат куорат манна көстүүтүгэр ыстаҥалаҕан оҕолуу мэниктиигин. Наһаа үчүгэй Онон дьэ, инник курдук холобура тугу барытын оҥороллор, торумнууллар. Сэмэн Алексеев уус уола Уустарабыс 125 сылын көрсө кини үөскээн төрөөн ааспыт ытык олоҕунун иһириттэн үбүлүйдээх тэрээһиннэр аҕаланнылар. Бу туһунан Горнайдааҕы биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Ийэ олоҥхоһут Сэмэн Григорьевич Уус Уола Уустарабыс үбүлүөйдээх сылын арыйыыта Солоҕон нэһилиэгэ төрүттэммитэ 115 уонна кини биир дойдулааҕа, поэт, педагог Иван Егоров Уйбаан Горнай төрөөбүтэ 90 сылыгар сөп түбэһэн, өбүгэ ситимин сылын чэрчитинэн ыытылынна. Институт гуманитарных исследований бу фольклор, этнография, археология хайысхатынан үлэ ыытыаҕа. Бу кулун тутар ый хаҕантыгар ол курдук оҕолорго оһуохай күрэҕэ, олоҥхо күрэҕэ, уонна научно-практическай конференция буолуоҕа республиканскай уонна бу олоҥхо дойдута диэн улахан бу оҕо фестиваля бу Устарабыс сылыгар ананан республикаҕа Дьокуускай куоракка ыытыллыаҕа. Солоҕон нэһилиэгэр 16 олоҥхоһут олорон ааспыта. Олоҥхо сүтэ симэлийэ быһыытыйбыт кэмигэр, тилиннэриигэ сөргүтүүгэ ураты үтүөлээх, өбүгэ үөрэҕин илдьэ сылдьан, тархаппыт Уус Уола Уустарабыс олоҕуттан олохтоохтор уонна Бэрдигэстээҕи народнай театрын көмөтүнэн туруоруллубут интировката үгүс көрөөччүнү долгутта. Ото уустарабыс курдук буолан иһэҕин дииллэр быһаардаҕыҥ аайы онно онтон Син биир туоҕун долгутуулаах эҥин аны ыһыыга халты туттуом диэн саныыгын эҥин. Эһэбин оттон копиялаабыта буола сатыыбын бэйэ туттарын-хаптарын уонна хаҥарарын арыый кыайбаппын быһыылаах кини өҥ боокуоластаах тохтуу-тохтуу лоппааччы хаҥарар оҕонньор этэ. Айылҕаттан айдарыылаах, эргэччи талааннаах уустарабыс олоҕун сырдатар кэпсээннэр, сэһэннэр, киниэхэ анаммыт кинигэлэр Айымньыларын быыстапката үгүс ыалдьыт болҕомтотун тарта. Уонна буоллаҕына бу өйдүүрбүнэн тоҕуһунус сыллар хаҕана манна олоҥхо туоҕа буолбута эмиэ ыһыаҕа диэххэ сөптүк. Онно күрэҕэ онно кэлэннэр биһи дьиэбитигэр олоҥхоһуттар Каратаайа биин баар этэ быһыыта уонна ол Сергей Зибирев олоҥхотун маннык ырыталларын өйдүүбүн. Уонна буоллаҕына дьэ бу уолан бүтэр уулаах орто туруук бараан дойду диэн. Уонна октон баранар мастаах орто туруук бараан дойду диэн. Ону бу ырытан көрдөхтөрүнэ бу кэлэр көлүөнэни үйэни эппиттэр эбит диэн маннык сибигинэһэн кэпсэтэллэрин истибитим. Өбүгэ ситимин сыла олоҥхо остуоруйаларын, ырыаларын-тойуктарын үөрэтиигэ, үйэтитиигэ ананыа турдаҕа. Михаил Мандускай Михута, Горнай. Бу түһэ биһиэхэ эҕэрдэ көтөн кэлэр. Күндүттэн күндү таптыыр саамай улахан сиэммитин биһиэхэ хос сиэн кыыһы бэлэхтээбит Юлиан Попову төрөөбүт күҥҥүнэн эйигин эҕэрдэлииллэр сүрэхтэриттэн доруобуйаны, ситиһиини, күн сиригэр баар бары кэрэни эйиэхэ баҕараллар уонна аныыллар. Кэргэҥҥинээн Викалыын дьоллоох уһун үйэни диэн алгыспытын этэбит дииллэр Мэҥэ Хаҥалас Росторода нэһилиэгиттэн эһээ Куоста, эбээ Антонина Яковлевтар һыллыыбыт, уруубут кууһабыт диэн илдьиттэрин тиэрдэллэр. Быйыл Саха араадьыйатын 95 сылын бэлиэтиир үбүлүөйдээх сыл манна үлэлээбит, үлэлии сылдьар дьону биһи эһиэхэ анаан кэпсиибит уонна сырдатабыт. Саха левитана Афанасий Николаевич Готовцев туһунан Георгий Белоусов бэлэмнээбит сюжетын көрүҥ. Үрэх ыаллара мустан Үүнүү холкуоска киирбиккит, саҥа дьиэлэри тутан сайылык толоонун киэргэппиккит. Күлүмүрдэс тимир көҕүстээх Күндүгүрэ сүөрбүт эһиги бар дьонугар Саха Левитана диэн аатынан киэҥник биллибит Саха радиотын номоҕо, умнуллубат куолаһа Афанасий Николаевич Готовцев куолаһын иһиттигит. Афанасий Николаевич Готовцев 1927 сыллаахха Нам улууһун Түбэ нэһилиэгэр Кулаады дэсэлиэнньэтигэр холкуостаах дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Кырачаан Афоня түөрт саастааҕар ийэтэ ыалдьан суох буолбут. Онон аҕалара Николай Яковлевич бэйэтэ оҕолорун иитэн атаҕар туруорбут. 1946 сыллаахха Хатырык ситэтэ суох орто оскуолатын үөрэнэн бүтэрбитэ. Афоня наһаа үчүгэйдик уруһуйдуура, онон кэлин народнай худуоһунньук буола үүммүт Эллэй Сивцевтиин худуоһунньук идэтигэр туттарса барар санаалаахтара. Бу кэмҥэ Саха тыйаатырын режиссера Спиридон Григорьев тыа сирдэринэн талааннары көрдүү сылдьан, саҥарыах-иҥэриэх, тас да көрүҥүнэн сахаҕа көстүүлээх уолу бэлиэтии көрөн, драм-студияҕа устудьуонунан ылар. 1949 сыл балаҕан ыйыгар Сэбиэскэй Армия кэккэтигэр ыҥырыллан, снайпер-разведчигынан үс сыл устата Калининградскай уобалас Гвардейск куоратыгар сулууспалаабыта. Сулууспалаан кэлээт салгыы Сахатын тыйаатырыгар үлэтин салгыыр. Манна кини Аршин Мамалан, Ыстаал хайдах хатырыллыбытай, Сюзанна, онтон да атын испиктээктэргэ оонньоон, ону ааһан Ньургун Боотур, Манчаары операларга аариялары толорон көрөөччү биһирэбилин ылыан ылбыта. Биирдэ Бахчисарайский фонтан диэн балекка партнер тиийбэтэҕэр эдэр артыыһы Афонины көрдөспүттэр. Бэйэтин курдук эдэркээн нуучча кыыһын кытта үҥкүүлүүр буолбут. Уол кыыһы тута сөбүлүү көрбүтэ эрээри, маҥнай утаа нууччалыы үчүгэйдик билбэт буолан кыбыстар курдуга. Хайыаҥ баарай, сотору кэминэн таптал барахсан эдэрдэри холбообута. Анна Георгиевна Иркутскайтан төрүттээх саха балета сайдарыгар саҕахха турбут балериналартан биирдэстэрэ. Билигин сиэннэр кинилэр утумнарын салгыыллар. 1953 сыллаахха бэйэтин баҕа өттүнэн уурайан, Саха СССР министрдэрин советын иһинэн үлэлиир радиоинформация комитетыгар практикант дикторынан үлэҕэ киирэр. Дьэ бу түгэнтэн ылата кини диктор быһыытынан киэҥник аатыран-сураҕыран барбыта. Оччолорго Саха радиота Петровскай уулуссаҕа турар казначейство дьиэтигэр баара. Афанасий Николаевич диктор идэтигэр учууталларынан аҕа коллегаларын Екатерина Местникованы уонна Михаил Белолюбскайы ааҕара, кинилэргэ мэлдьи махтана саныыра. Араадьыйа хуоругар солистар тиийбэккэ Афанасий Николаевич дикторынан үлэлии сылдьан национальнай хуорга ыллыы сылдьыбыта. Ону ааһан бэйэтин билиитин-көрүүтүн үрдэтиниэн баҕаран, Римскэй-Корсаков аатынан Ленинградтааҕы консерваторияҕа туттарсан, профессор Ульянов кылааһыгар үөрэнэ сылдьан, килиимэтин тулуйбакка ыалдьан дойдутугар төннөн кэлэн радиотыгар үлэлии киирбитэ. 1963 сылтан СССР Госкомитетын тарифнай квалификационнай хамыыһыйатын быһаарыытынан бастакы категориялаах диктор квалификациятын аныыллар. Кини диктордыырын сэргэ өссө музыкальнай биэриилэргэ редактордыыра, ону ааһан режиссер үлэтин эмиэ толороро. Ситиһиилээх уонна айымньылаах айар үлэтин иһин Афанасий Николаевич Готовцевы Москва куоракка телевидение уонна радио үлэһиттэрин идэлэрин үрдэтэр бүтүн Союзтааҕы институкка курска ыыппыттара. Өр сылларга үлэлээбит, уопуттаах, диктор идэтин баһылаабыт Афанасий Николаевич биир тарбахха баттанар бастыҥ куоластаах, дорҕоонноохтук, иҥнибэккэ, сыыһата суох ааҕар дикторы бүтүн Саха сирин олохтоохторо олус кэрэхсээн күүтэллэрэ. РСФСР уонна Саха СССР култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын радиотын уонна телевидениетын туйгуна, үрдүк категориялаах диктор Афанасий Николаевич Готовцев 41 сыл устата биир тэрилтэҕэ бэриниилээхтик уонна суобастаахтык үлэлээн кэлбитэ уонна 1994 сыллаахха бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыбыта. Оччолорго буоллаҕына советскай былаастааҕына партия эппитэ сокуон хайаан да маннык булуохтаах инньэ гынан хайаан даҕаны сүрдээх папастаахтык эбисээт ылыннарар гына партия эппитэ хайаан да туолуохтаах диэбит курдук сүрдээх папастаахтык бэриллэр онтон буола постепенно дьэ ол диктэрбит дьэ уларыйан диэн олох мэлийбитэ. Эр киһи быһыытынан Афанасий Николаевич олус көхтөөх, байнайдаах булчут этэ диэн ахталлар. Күһүн саас бултуурун сөбүлүүр, хайаан да туохха эмит тиксибит буолар, үлэни хамнаһы кыайарынан эмиэ биллэр. Афанасий Готовцев 85 сааһыгар диэри киин болуосакка ыытыллар парааттары иилээн-саҕалаан ыытан кэлбитэ. Киниэхэ дьиҥнээх норуот тапталын билбит киһиэхэ Саха Республикатын народнай артыыһа диэн үрдүк ааты иҥэрбиттэрэ. 2020 сыллаахха 93 сааһыгар араадьыйа көмүс куолаһа Саха Левитана Афанасий Николаевич Готовцев сирдээҕи олоҕо түмүктэммитэ. Кини үтүө аата хаһан да умнуллубат. Уус Алдан улууһун оскуолаларыгар мас тардыыга күрэхтэһии үрдүк тыҥааһыннаахтык буолан ааста. Манна 13 команда кытынна быйыл дьа күрэхтэһии бастакытын Семен Готовцев сырдык кирэһигэр ананна. Хас ыйааһыҥҥа төһө элбэх кыттааччы баарын сиһили биирдэлээҕим Айаал Молокотин кэпсиир. Мас тардыһыытыгар республика үс төгүллээх Кавказ Кубогын икки төгүллээх кыайыылааҕа Россия уонна Саха Республикатын маастара Семен Гаврильевич Готовцев сырдык кэриэһигэр бастакытын ыытыллыбыт күрэхтэһии сүүстэн тахса кыттааччыны түмтэ. 152 участник диэн үрдээх элбэх участник буолла. Онон оттон оҕолор кэлбиттэриттэн биһи үөрэбит. Сэмэн элбэх кыайыыны-хотууну аҕалбыт киһинэн билинэбит биһи. Онтон уолбут сырдык кириэһинэттэн сыл аайы аны бу маннык первенствоны ыыта туруохпут. Күрэххэ оҕолор маҥнай сэлэлии хааман киирдилэр. Арыллыыга этиллибит көрдөрүүгэ олоҕурдахха, Арассыыйа төрдүн эрэгийиэнигэр 18 тыһыынчаттан тахса киһи мас тардыһыытынан дьарыктанар. Онон бу күрэххэ элбэх кыттааччы баара сөхтөрбөт. Кинилэр кэккэлэригэр аҕатын утумнаан Семен Готовцев буолан кыттар. Мин аҕам Семен Готовцев Саха сирин Россиянан чемпион, чемпион маастара. Аҕам туох албаска үөрэппитэ мастарбыга? Газка, антигаска, стойкаҕа. Хас киилэ киирсэр? До 55. Кыттааччы кыргыттары уонна уолаттары сүрбэ аҕыс ыйааһыҥҥа наардаан киирсиһиннэрдилэр. Ордук чаҕылхай уонна көрдөөх киирсиилэри кыра ыйааһыҥҥа тардыһар уолаттар көрдөрдүлэр. Билигин барытыгар кыайдым. Оттон билигин кимниин Дичковскайдык кисиһэрим булу. Кыайарга туох нааданы албастар бааллар да туора приемный. Приемҥа ону туох киирсэҕин тутуохтааххын. Маннык тутан баран кииваны мас хамсаата маннык тахан кэлэр. Аты киистэтин түһэрэ голаа маннык түһэрэҕин киһэҕин чаа киистэтэ Оттон кыттааччыларга ыалдьааччынан чуолаан төрөппүттэрэ буоллулар. Ийэлэр, аҕалар ойон тура-тура хаһыытаһаллар. Олор үчүгэйдэр, мотивация болота. Ачакай улахан дьонно курдук киселлер диye Эмоция бөҕө, туох бөҕө, ыһыы-хаһыы. Шö. Она тут, а? Тыгаһаннаах киси. Шö. Онон кыттааччылар бэйэлэрин ыйааһыннарыгар бастакы быһаарсыбыттарын таһынан анал ааттарынан бэлиэтэннилэр. Айаан Волокотин, Владимир Копырин, Уус Алдан. Ерыгин турнирын туһунан бу түһэсэрдэ кэпсэтэбит биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Көҥүл тустууга Саха Республикатын сүүмэрдэммит хамаандатын хүрүн тренера Вадим Семенов. Вадим Эдуардович түһэсэрдэн. Түһэсэрдэн. Красноярскай көбүөрүттэн дьэ түөрт мэтээл кэлбитэ үчүгэй. Ол гынан баран дьэ биһиги олох били үөрэ-үөрэ этэргэ дылы иһин биир бэйэбитигэр ирдэбил кытаанах буолуохтаах буоллаҕа дии. Хайдах аастый турнир? Эн көрүүгүнэн. Оттон бэһээ тэҥҥэ көтөн кэллибит. Күрэхтэһэн ааспыт нэдиэлэ. Хас бүгүҥҥү туруккаттан икки түөрт мэдээллээхпит, икки финал, уонна икки уол биир уол үһүс, биир кыыс үһүс миэстэ буоллулар. Аты икки финалга тахсыбыт уолаттарбыт кыл мүччү ди кыһыл көмүс мэдээл кэлбэтэ диэн. Кыһыл көмүс кырдьык бэйэбит ис баҕардахпыт дии. Кыллар туох да вопрос да. Оттон пока өссө диэн буолла. Аха, тренер ота хараҕынан олох атыннык көстөрө буолуо дии. Бу көрөөччү тустууну биллэн турар сүгүрүйээччи элбэх. Биһи көрөбүт, ыалдьабыт уолаттарбытыгар. Онтон дьайан көрүгүнэн туох тиийбэтэй? Онтон бүгүҥҥү туруккаттан ото манна туга туох диэн этиэххэ сөп туга элбэх холобура бу международный турнир именно икки киилэ допустаах. Именно лёг балаһынньатыгар биһөннө кыракый сүүйтэрилээх хаалабыт. Икки киилэ допустаахха. Оттон Константин Капрунов бу бастакытын маннык улахан турнирга финалга таххан аан дойду чемпионатыгар кииристэ. Оттон чуть биир ошибканы оҥорон иккис миэстэҕэ тэбиллэн хааллыбыт. Туох сыһатын? Бэйэтэ атаакалаары туохха контратакаҕа киирэн биэрдэ. Антон дьэ бу Павлов туһунан биһи көрө турабыт. Кини оттон Павлов. Аха. Хахалар олус сөбүлүүр оттон хайыр. Хаама сөбүлүүр. Ата фанаттар элбэх буллахтара дии биллэн турар. Бу эдэр кэскиллээх. Эдэр кэскиллээх, эрэл улахан. Эн хайдах ыналыгыный? Ото биһи, конечно, биир кыл көмүскэ уоттаммыппыт. Бүгүн күҥҥэ иккис иккис миэстэннэ. Оттон манна эмиэ биир ошибка, бэйэбит ошибкабытыгар хайаан биэрдибит диэммит сыаналыыбыт. Бу бүтэһик кылы кыайан иһэммит атака баран, онно өссө бүтэһигэр илиитин былдьатан биһэн хаста баалы биэрэн истэ. Дьэ, билигин Капруновы биһи көрөбүт. Көрүөххэ. Бу уже үсүскэ хотторон иһэрди. Атын уопсайынан хайдаҕай бу уолаттар иһин биир билим аннык туох буллаҕа дии ыйааһын түһэриитэ күүстээх эрчиллии биллэн турар дии тренердэр эмиэ оттон күүскэ үлэлэһэҕит кинилэри кытта туруктара хайдаҕый хайдах анааларын көтөҕөтүй уопсайынан төһө үчүгэй бэлэмнээх итиэннэ Онтон уолаттар бэлэмнэрэ уопсай бу күрэхтэһиигэ куһаҕана суох диэн сыаналыыбын бэйэм. Ата оттон бу хас да сыллаах үлэ түмүгэ буолла дии. Биллэн турар. Искэ тиийэн кэлбэтэх туох. Оттон инникитин өссө ханаалара күүһүрэн уже лидерскэй туохха киириэхпит диэн эрэнэбин. Манна былаана Дьулурган хоруйар сөп көрөбүт. Маннык диэн этэр. Тренерскэй состав Красноярдааҕы кыттыыны научнай бөлөҕү кытта анаан үчүгэйдик ырыталлара буоллар, сүрүн болҕомтону техника уонна тактика өттүгэр ууруохха, тахсыбыт сыыһалары-халтылары ыйан, инникитин ону таһаарбат гына дьаһаныахха наада. Холобур, улахан эрэйинэн утарсааччыны атаҕыттан ылан баран, биир баалы ылар инниттэн көбүөр таһыгар үтэн таһаарбакка, астаах соҕустук быраҕыыга үөрэтии наада диир. Суруйаллар. Туох диигиниэн? Вадим Биһи научнай туга түллэһэбит, ким Матвей Иванович Лыткин уонна Семен Демьянович Халыев биһитин кытта күүскэ үлэһэллэр. Хамаандабытын кытта. Оннуттан Конечно, билигин бу үһүс чыгылаттан эмиэ сборбутун хаалыыбыт. Онно основном ошибкаларга, туохтарга үлэни ыытыахпыт диэммит. Диигит, Онтон дьэ, бэйэн уолтарбыт ата иһин кииристилэр диэн ыналаатын этэҕин. Үлэлиигит, сыыһалар халтылар туорутаҕыт. Онтон онно үлэлэһэбит буллаа сыыһа халты. Ато условия бар ду биһиги спортсменнарбытыгар холобура дьарык төттүнэн буоллун, олорууга, холобура дьэ күрэхтэһии иннинэ иһин биир үчүгэйдик ынньаныахтарын, аһыахтарын, сиэхтэрин наада. Ыйааһын түһэрэргэ эмиэ дьарык ыарахаттар соҕус буолуо дии. Аны тренердэр игин Условия биһиэхэ бар, туох этэргэ дылы почти Россия үрдүнэн биир хаамыы үчүгэй условиялаах буолуп би үрдүттэн олорон ити залбыт быйыл айын ремоннанан үлэлииргэ олус үчүгэй. Онон условия бар. Условия бар диye. Условия бар. Уолаттар эмиэ тон хайдар олох биле Этэргэ көтөҕүллэн саҥа залга чулухан өрөгөйбүтүгэр үөрүүнү кытта үлэлиибит. Хаҥар менен инде онуттан өссө биле туохтар баалар те ааттаах суоллаах спортсменнаргар биле VIP раздевалкалар. Ол эмиэ төһүргэлэр көтөҕөр булуктаах. Эн хаамай тугу ирдиигиний? Холобура бу улахан күрэхтэһии иннинэ. То хаамай главное туох бэрээдэк дисциплина, оннуттан ыаллаах оруктаах үлэ. Биһи спортсменнарбыт бэрээдэктээхтэр? Бэрээдэктээхтэр. Үлэлииллэр нүкүс. Үлэлээн аха. Ато ыйааһын түһэриитигэр кимиэхэ эрэ хорох түгэҥҥэ били хайаабатаҕа дии. Кыаллыбатаҕа. Ол ыйааммытын бары ааспыппыт этэҥҥэ. Конечно, ыйааһын түһэриитэ Николаон күрэхтэһиигэ биир баар буолар. Оннуттан хаса да ыйааһыннана билин тустуохпут иннинэ. Холуура финаллаабы хайаабыт уолаттар эмиэ киэһэтин эмии ыйааһын түһэрээһинэ туох инньэ хаһан баҕар баар буолар. Вадим Эдуардович, түмүккэ уонна кылгастык. Хака үгүрээччилэригэр. Хака үгүрээччилэригэр оттон бу Красноярскай куоракка ынырык элбэх хака тиийэ сырытта олус үчүгэй. Олох харахтара уот уоттааҕыттан көрөн киһи астынар. Онуттан өссө даҕаны инникитин өйөөн, поддержкалаан диэн ыҥырабын, онуттан баарабын. Махтал эйиэхэ кыайыы баар буоллун мэлдьи, ситиһии кэлэ турдун диэн этэбит. Онуттан уолаттарбытыгар биһиги махтанабыт, астык түмүгү көрдөрбүккүтүгэр, онтон ким биир барыта иннитигэр кыайыы баар буолуоҕа диэн этэбит. Күндү көрөөччүлэрбитигэр оттон тустууну көрүҥ һэргиҥээрин уонна наһаа мөҕүттүмэн. Үөрэ-көтө көрсөбүт саҥа күнү махтанабыт. Бу күнү биһиги бары бииргэ көрсөрбүтүттэн чугас дьоммутугар үтүө тыллары аныыбыт уонна биллэн турар үөрэ-көтө үлэҕэ-үөрэххэ барабыт. Оччоҕуна барыта кэрэ буолуоҕа күн доҕоттор. Үтүө сарынан баргытын уруйдуубут айхаллыыбыт саҥа күн биэригэ саха телевидениетыгар эһиэхэ анаан биһиги үлэлиибит хамныыбыт уонна бары үтүөнү баҕарабыт, ситиһиини баҕарабыт. Бүгүҥҥү күҥҥүт астык буоллун уонна хаһан даҕаны хатыламмат эмиэ биир элбэҕэр эрэннэрэр күн үүннэ. Тохсунньу сүрбэ тохсус күнэ халандаарга, илиҥҥи халандаарынан саҥа дьыл бу күҥҥэттэн саҕаланар. Онон саҥа дьыл бу кытайдар 15 күн устата көрсөллөр. Бу 15 күн устата кыһырсыбакка, үрдэ үрдүк үрдүк мына хүргэлэр көтөҕүллэн сылдьаллар. Онон дьэ бу туһунан биһиги эмиэ олох хатыр кэминэн эһиэхэнэн кэпсиэхпит. Онтон дьэ тохсунньу ыйбыт тымныыта күүскэ хахабыт сиригэр турар тымныылар. Онон тымныыбыт биһигини хайдар харыстыыр диэн этиэххэ наада буолар тумуттан. Күн-дьыл туруга хайдаҕый, ону эһиэхэ кэпсиибит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 32-35 градус тымныы, илин эҥэр 32-37, соҕуруу улуустарга сүрбэһэттэ 30, Бүлүү бөлөх улуустарга 31-34, Өлүөнэ алын тардыытынан 31-34, Арҕаа улуустарга сүрбэ 9-33, Халман-Диир улуустарга сүрбэ 8-35, онтон Дьааҥыга сүрбэ 7-35, Хотугулуу арҕаа улуустарга сүрбэ 5-30 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 35 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 781 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан секундаҕа 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куоракка сүрбэ 9, 32 градус тымныы. Күнү көрөөччүлэрбит, халыҥнык таҥнабыт доруобуйабытын харыстыыбыт. Билигин республика сүрүн сонуннарын болҕойуҥ. Эфиргэ хассыардаан хоннор көрөҕүт студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин үтүө хассыарданан. Арассыыйаҕа дьадаҥы киһи ахсаана кыччаан иһэр бу туһунан дойду президенэ Владимир Путин Санкт-Петербург куорат губернаторын Александр Бегловы кытары көрсүһүүтүгэр иһитиннэрдэ. Губернатор Петербург куоракка бу көрдөрүү үс төгүл кыччаабытын эттэ. 2024 сыл үһүс кварталыгар дьадайыы кыраныыссата Арассыыйаҕа 15 679 солкуобайга тэҥнэспит. Мантан аҕыйах дохуоттаах дьон бырыһыана аҕыстан тахсыбатах, уруккутунан хаалбыт. Арассыыйа бырабыыталыстыбата биэс сыл иһигэр бу көрдөрүүнү сэттэ бырыһыаҥҥа диэри кыччатар былааннаах, онтон 2036 сылга биэс бырыһыаҥҥа диэри тиэрдэр соруктаах. Дойду үрдүнэн олох хаачыстыбатын 2024 сыллааҕы түмүгэ таҕыста. Манна Арассыыйа төрдөн сэттэ регион көрдөрүүтэ тупсубут. Олор толоругар Саха сирэ уратытык бэлиэтэммит. Тустаах рейтингэ сүрүннээн олорор дьиэ, уот уонна инфраструктура национальнай проект түмүгүн көрөллөр. Ол курдук 2018 сыллаахха Саха сирин куораттара тупсаҕай эйгэлээх куораттар испииһэктэригэр киирсибэт эбит буоллахтарына, 23 сыл түмүгүнэн тута Дьокуускай, Нерюнгри уонна Удачнай куораттар бэлиэтэннилэр. Манна барыта уон хайысханан 100 чөгөрдөрүүнү сыаналаатылар. Хас биирдии хайысханы дьонтон ыйытык түмүгүнэн оҥордулар. Судаарыстыбаннай Дуумаҕа ситэ тутуллубатах объектээх сирдэри атыыга таһаарар туһунан сокуон барылын көрөллөр. Бу сокуон субъектарга уонна бэйэни салайыныы органнарыгар ситэри тутуллубатах объектээх сирдэри туһанарга, ол миэстэтигэр социальнай объектэри тутарга быраап биэриэ. Дөкүмүөнү ылыннахтарына сокуон олоххо кулун тутар маҥнайгы күнүттэн киириэ. Билигин Арассыыйа үрдүнэн 66 тыһыынча эргиэннээҕи, 15 тыһыынча федеральнай суолталаах ситэри тутуллубатах эбийиэктэр бааллара биллэр. Сылтан сыл ахсааннара элбээн иһэр. Бу сокуон олоххо киирдэҕинэ ситэри туллубатах эбийиэк ахсаана биллэ аҕыйыа. Сири сөпкө туһаныы үрдүө. Таатта улууһугар Ытык Сүбэ саҥа састааба талыллан үлэтин саҕалаата. Манна улууска үгүс сылларга салайар үлэҕэ буспут-хаппыт итиэннэ араас тэрилтэлэргэ таһаарыылаахтык үлэлээбит исписэлиистэр киирдилэр. Председателинэн өр кэмҥэ улууһу салайбыт Михаил Протодьяконов талылынна. Үлэҕэ баай билиилээх, көрүүлээх дьон улуус нэһилиэк салалталарыгар, тэрилтэ салайааччыларыгар сүбэ-саргы быһыытынан күүс-көмө буолуохтара. Ытык сүбэ бастатан туран Манчаары оонньууларыгар болҕомтотун туһаайар, итиэннэ саха тыла, уус-уран литературата, төрүт үгэстэр сайдар хайысхаларын тобулуохтара. Манан сиэттэрэн кэлэр ый саҥатыгар буолар республика таһымнаах общественнай форуму иилээн-саҕалаан ыытыахтара. Республикаттан анал үлэлии сылдьар, айа-тута сылдьар учуонайдар, суруйааччылар уонна общественниктар кэлэннэр сүбэ-саргы биэриэхтэрэ. Бу Таатта сириттэн тон ити тыл, уус-уран тыл үөскээбит, манна тылдьыт оҥоһуллубут сирэ буолан ытык сир диибит. Онон маннык бу сүрбэ биир үчүгэй аҥатыгар итинник кыһалҕалар үөскээбиттэригэр өй-санааны тобулаары ити түмэ сатыыбыт. Саха сиригэр профессионалитет күрэхтэһии республикатааҕы түһүмэҕэ 154 былаһаакканан ыытыллар. Итинтэ биирдэстэрэ Дьокуускайдааҕы медицина коллеһыгар тэриллиэҕэ. Онно 78 студьон уонна үөрэнээччи кыттыаҕа. Кинилэр идэни ис хоһоонун төһө билэллэрин уонна сатабылларын үөрүйэхтэрин көрдөрүөхтэрэ, колледжка бэйэтигэр буолбакка, балыыһаларга тиийэн күрэхтэһиэхтэрэ. Холобур, дьүүллүүр сүбэ прентальное акушерство диэн көрүҥҥэ бэрэбиэркэлиэҕэ. Ону чемпионатка аан бастакытын тактическай медицина көрүҥүн киллэрдилэр. Ол курдук саҥа киирбит биэссэр көмөлөһөөччүтэ диэн кыра тэрилтэлэргэ нэһилиэнньэлээх холобур стадаларга, ити фермерскэй хаһаайыстыбаларга, охотничай туохтарга, балыксыттар тэрилтэлэригэр ол олорго холобур фельдшер помощник диэн медицинскэй үөрэҕэ суох киһи бастакы көмөнү оҥорорго бэлэм киһини бэлэмниэхтээхпит. Бу чааска тахсыахтаах онуммут итинник аныгыс эфирга көрсүөххэ диэри. Бүгүҥҥэттэн илиҥҥи саҥа дьыл саҕаланар. Баргытын күн доҕоттор саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит. Саҥа аһылга баай буолун, доруобай буолун уонна ил-эйэ баар буоллун диэн сэмэйдик баҕарабыт. Бу саҥа ый төрүүр күнүттэн күөх моҕой сыла саҕаланар. Илиҥҥэ омуктар бу саҥа дьыл саҕаланар күннэрин аптаах абылаҥнаах диэн ааттыыллар. Араас туомнары толороллор, оччоҕо сылбыт үчүгэйдик ааһыы диэн итэҕэйэллэр. Дьэ, тугу гынар эбиттэрий? Кытайдар Саҥа дьылларын 15 күн устата бырааһынньыктыылар. Тоҕо диэтэххэ, бу бастакы 15 күнү хайдах атаараҕын да, ылын оннук ааһар диэн итэҕэйэллэр. Бастакы күн хайаан да төрөөбүт-үөскээбит дьиэлэригэр мусталлар, онно анаан атын дойдулартан анаан-минээн төрөппүттэригэр кэлэллэр. Төрөппүттэр оҕолоругар кыһыл кэмбиэргэ харчыган бэлэхтииллэр, ону тэҥэ бэйэ-бэйэлэригэр кыһыл хабынан баайыллыбыт манньыаттары бэлэхтэһэллэр. Бу сылга уйгуну-быйаҥы тартын диэн. Куһаҕан тыын үргүтээри фейверктары эһэллэр, тыаһыыллар, ууһуллар, дьиэлэри, уулуссалары кыһыл өҥүнэн киэргэтэллэр. Уонна баҕа санааларын этэн баран халлааҥҥа банаардары көтүтэллэр, үҥкүүлүүллэр, үөрэллэр-көтөллөр. Холобур, биһиэхэ салюту наһаа күүскэ ыппаттар дии. Ата дьэ бырааһынньык остуолугар куурусса тэккинлэргэ хайаан да баар буолар, тоҕо диэтэххэ кытайдыы куурусса диэн тыл дьол диэн тылга маарынныыр. Балык диэн тыл, баат диэн тылга маарынныыр, онон эмиэ остуолга хайаан да баар буолар. Бырааһынньык иннинэ кытайдар саҥа атах таҥаһын атыыласпаттар, баттахтарын кырыйтарбаттар. Ойдоххо саҥа дьыл буолар түүнүгэр уонна өссө туйбаттар улаата дьиэлэригэр ыарыыны уонна алдьархайы киллэрбэттэр. Баайы-дуолу тардар туһуттан араас туомналары толороллор, холобур, 5 күҥҥэ 108 апельсины, аан боруогун нөҥүө күлэ-үөрэ төкүнүтэн киллэрэллэр. Апельсин ахсаана 9, 12, 21, 27 буолуон сөп. Бу апельсиннарын тыыппакка хоннорон баран, күн аайы үөрэ-көтө сииллэр, ыалларыгар, аймахтарыгар бэрсэллэр. Наһаа үчүгэй. Оттон туспа омук-омук хаҥа дьылы көрсөр. Онон дьэ ити курдук илиҥҥи хаҥа дьыл хаҕаланар бүгүҥҥэттэн. Ото күндү доҕоттор, сандал сааспыт дьаһалаллан тиийэн кэлэрэ кыра кэм хаалла. Онон хайдах эрэ биһиги үргэбит көтөҕүллэн сылдьар. Сааһы биһиги уруйдуубут, онно бары олус диэн күүтэбит. Онтон дьэ бу саас айылҕа уһуктар кэмигэр, ону кытта тэҥҥэ үүнээйигэ аллергия көбөр. Маныаха дьэ хайдах биһиги харыстанабытый? Айына Егорова кэпсиир. Ити хассарданан күндү көрөөччүлэр, билигин миэхэ аллерготест оҥорон көрүөхпүт. Бу манна айылҕаҕа үүнэр ханнык үүнээйигэ мин аллергиялаахпын баһаарыахпыт, түмүгү тута таһаараллар эбит. Уопсай процедура 15 мүнүүтэ курдук буолар. Аллергия диэн киһи организмыгар тастан киирэр куһаҕан дьайыыны кытта иммунитет охсуһуута. Атын тылынан эттэххэ, иммунитеппыт эппиэттээх реакцияны биэрэр. Аллергия киһи хас баҕар сааһыгар киириэн сөп, ону тэҥэ оҕолорго эмиэ. Ол гынан баран оҕоҕо улахан киһитээҕэр күүстээх буолар. Ити оҕо иммуннай систиэмэтэ уонна организма ситэ сайда илигиттэн буолар. Ардыгар аллергията суох киһи даҕаны саас ыалдьан туруон сөп. Онон аллергия бэйэтин хайдах биллэрэрин туһунан хас биирдии киһи билиэх тустаах. Аллергия хас да көрүҥэ арахсар. Бүгүн биһиги үүнээйигэ аллергия туһунан кэпсэтиэхпит, нууччалыы эттэххэ полиноз диэн эбит. Бу дьыл кэмиттэн тутулуктаах буолар ордук саас араас үүнээйилэр, сибэккилэр үүнэр кэмнэригэр бэргиир. Үүнээйигэ аллергиялаабыт киһи муннута бүөлэнэр эбэтэр ууланар. Сотору-сотору ытырдар, сөтөллөр уонна хараҕа ууланар буолуон сөп. Пробаны хайаан да оҥоробут, туохха аллергияларын быһаарабыт. Уонна ол быһаарыллыбыт аллергенынан кыра дозаттан саҕалаан дозатын үрдэтинэн эмтээн иһэбит. Оҕолор буоллаҕына үс сыл эмтэнэллэр аллерген специфический иммунотерапияҕа, онтон улахан дьоннор 5 сыл. Онтон бу сезоннай аллергияҕа дьоннор этэллэринэн били эрдэттэн бэлэмнэнэн аҕалаллар эбит һэ? Хайдах бэлэмнэнэллэрий дьоннор? Аһылыктарын тутуһаллар. Онно буоллаҕына эмтэрин уже бэлэмнэнэллэр. Холобура муннуларыгар ыстарар спрейдэрин, противоаллергическай таблеткаларын, харахтарын каплатын сөп. Ити аллерген специфический иммунотерапия ылбат дьоннор симптоматическое лечение ылаллар. Ону терапевт аныыр. Эбэтэр аллерголог аныыр. Онтон туох аллерген специфический иммунотерапия диэн, аллерговакцинация диэн, ол туох уколунан алаллар. Күн аайы сылдьаннар уколулуохтарын наада. Примерно в пределах отучча, биһонча уколу ылыахтарын наада сылга. Холобура сезонная аллергия саҕаланыан иннинэ хас эмэ ый иннинэ ылан аҕалаллар буолар. Октябрь ыйтан, ноябрь ыйтан апрель ыйга дылы биһи оҕолорго, например, укол туруорабыт. Бастакы сылыгар аччыыр, кинилэр уже туох дииллэр, симптоммут харахпыт кыһыйара, харахпыт уута таххара кыччаата дииллэр. Икки сыл кэнниттэн олох үчүгүйдүк чувствуйдубут дииллэр. Онтон үһүс сыл кэнниттэн вообще туохтааны чувствуйдаабатыбыт, эмтэспэтибит, барыта үчүгэй дииллэр. 15 мүнүүтэбит ааһаҕыста аллерготеспыт бэлэм буолла. Билигин бырааһы кытары кэпсэттим, ону кини миэхэ эттэ. Бу гистамин диэн контрольнай тест эбит. Кини буолааны кытаран уонна үллэн тахсыбыт. Атын туохтарым бары үчүгэйдэр. Ол аата мин атын үүнээйигэ туохха даҕаны аллергиям суох диэн баһаардылар. Аллергиялааҕым эбитэ буоллар, кинилэр үллэн уонна кытаран тахсыахтара этэ. Бырааска көрдөрүнэн, сөптөөх анаалыстар туттаран, эмчит сүбэтин ылан баран аллергияны букатыннаахтыы эмтиэххэ, аһарыныахха сөп. Тымныы уҕараан, күммүт уһаан, кэтэһиилээх сандал сааспыт кэлэн иһэр. Дьылбыт биир кэрэ кэмин ыарыыга ылларбакка, чөл туруктаах, чэгиэнник көрсүөҕүҥ. Айина Егорова, Андрей Рукавишников, Николай Жирков «Саҥа күн», Дьокуускай. Доруобуйабытын харыстыыбыт, сөптөөхтүк аһыыбыт, эти-хааны чэбдигирдэбит, онто биллэн турар, хаама хүрүнэ үөрэ-көтө сылдьыахтаахпыт испититтэн. Өстөгөл үтүө сардан күндү көрөөччүлэрбит, пирге саҥа күн саха телевидениетыгар махтанабыт биһигини кытта бу үтүө сарда бииргэ буоларгытыгар. Онуттан Уот Дьулустаан диэн сериалы эһиги көрө сылдьаҕыт. Дуо астык сериал олох наһаа үчүй хайаан даҕаны көрүҥ. Киэһэ 9 чааска Дьокуускай бириэмэтинэн буолар. Манытан прозаик Валентина Гаврильева сэһэнигэр олоҕуран уһуллубут. Елена Эверстова режиссердаах, Кэрэмэс Сыдьаай сценариһа. Революция иннинээҕи кэм көстөр, олох көстөр, онон да бэҕэһээ олох хотуннара үрдээх киһи куттанар, киһи тардар, онон хаама өссө кыра Кырачаан олох били оруоллаах кыһыл оҕону эһиги онно эмиэ көрүөххүтүн сөп. Киһи олох атахтатыан баҕарар, оннуттан наһаа үчүгэй уһуллубут, ууһахалыы хаҥараллар, таҥастара хаптара, артыыс састаабын этэ да барбаккын, онтон көрүҥ биһиги каналбытыгар өскө эһиэхэ НВК көстүө буоллаҕына nvkonline.ru сайт нөҥүө холобура аймахтаргыт наһаа туоһулаһар булахтарына этэн биэрээрин эбэтэр сыһыарыы таҥдаҥ-даҥдаҥ бу QR кодтар бааллар дии бу маны телефоҥҥутун арыйаҕыт даҕайаҕыт оччоҕуна хачайдыыр кыахтааххыт өскө сыһыарыы харар буоллаҕына күндү оҕоттор nvkonline.ru сайт нөҥүө көрдөххүтүнэ онно наһаа диэн харбат онон сыһыарыы билэ олус элбэх киһи көрөр буллаҕа дии онон моһуоктуон сөп онон сөпкө өйдүүргүтүгэр көрдөөбүт күн доҕоттор дьэ Тохсунньу уопсан хаҥа сылга үктэннибит, бүгүҥҥэттэн дьэ Кытай хаҥа дьыла хаҕаланар, онон хаҥа дьылга мэлдьи уларыйыылар буоллулар. Үтүө да өттүнэн, мөкү да өттүнэн маныаха дьэ тохсунньу бастакы күнтэн бу республикабыт налоговай органыгар налог чэпчэтиитигэр информационнай компания үлэтин саҕалаата. Ол курдук хамсаабат баай-дуол эбэтэр сир учаастагын транспорт налогар чэпчэтии таһынан элбэх оҕолоох ыалга налог чэпчэтиитэ эмиэ көрүллэр буолла. Ол туһунан сиһилэ эһиэхэ кэпсиибит. Налоговай чэпчэтиилэр туһунан кэпсиирэй буоллахха, биһиэхэ пенсионердар, предпенсионердар биир чааһынай дьиэттэн, биир квартираттан, биир гаражтан босхолоноллор. Холобура, икки квартиралаах буоллахтарына, биир квартираларыттан босхолоноллор, иккис квартираларыгар налогтарын төлүүллэр. Сир учаастагар алта уот ортон туран ааҕыллар. Холобура, пенсионер дуу, предпенсионер дуу учаастага 10 сотайдаах буоллаҕына, алта уотайын көҕөрдөн тураннар, түөрт сотайыттан налогтарын ааҕаллар. Уонна биһиэхэ элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ налогка чэпчэтии баар. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэннэринэн биһиэхэ ааҕыллар сокуоннай хаастарын туола илик, ол эбэтэр хүрбэ үс саастарыгар дылы очно үөрэххэ үөрэнэр үстэн элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн. Кинилэргэ сэттэ квадратный метр чааһынай дьиэҕэ көҕүрүүр, 5 квадратный метрэ квартираҕа хас биирдии оҕоҕо көҕүрүүр. Холобура, элбэх холобура үс оҕолоох буоллахтарына, чааһынай дьиэҕэ 21 квадратный метр көҕөртөн туран ааҕаллар, квартираҕа 15 квадратный метреттэн көҕөртөн туран ааҕаллар. Сир учаастагар алта уотай көҕүрүүр. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ уонна биир транспортан босхолоноллор. Холобура, семьяҕа икки транспорт баар буоллаҕына, биир транспордарын төлүүллэр. Бу нолуокка чэпчэтиигэ пенсионер да, предпенсионер да, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн да, инбэлиит да буоллун, заявление ыытар наадата суох. Биһиэхэ тустаах органнартан сведениялара кэлэ тураллар. Ону барытын бэйэҕит налогка чэпчэтиигит көрүллүбүтүн, көрүллүбэтэҕин налоговай сайтыгар киирэҥҥит www.налог.gov.ru киирэҥҥит тус кабинет нөҥүө киирэн билсиэххитин сөп. Онно өскөтүн онно көрүллүбэтэх буоллаҕына бэйэҕит заявлениеҕытын уонна туоһулуур докумуоннаргытын угаҥҥыт ыытыаххытын сөп. Транспорт налогар чэпчэтиилэри кэпсиир буоллахха, газовай оборудование установкалаах транспордарга биоһон бырыһыан чэпчэтиини 5 сылга уһаттылар. Уонна былырыыҥҥыттан электрокардарга биоһон бырыһыан чэпчэтиини 2024-тэн 2028 сыллааҕы нолуоктарыгар көҕүрэтэллэр. Чэпчэтиигэ эрдэ заявление биэрбит эбит буоллахтарына, хос ыыталлара наадата суох. Онтон хаҥа ыытар дьоҥҥо тус кабинет нөҥүө эмиэ хайбыланияларын уонна паспорт транспортного средства ГАИ отметкалаах ыытыахтарын сөп. Уонна хамсаабат баай-дуол, сир учаастагын налога биһиэхэ хас биирдии муниципальное образование бэйэтэ көрөр. Налоговай кодексынан олоҕуран, ону барытын биһи сайтпытыгар справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам киирэҥҥит билсиэххитин сөп. Максим Степанович Жадейкин 1994 сыллаахха тохсунньу онус күнүгэр СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун ыйааҕынан Днепр өрүһү туорааһыҥҥа хорсун быһыытын, плацдармы бигэтик көмүскээбитин иһин гвардия младшай сержаныгар Максим Жадейкиҥҥа Сэбиэскэй Союз Дьоруойун аатын иҥэрбиттэрэ. Максим Жадейкин 1914 сыллаахха Налитова билиҥҥитэ Мордовия Республикатын Пуркаева сэлиэнньэтигэр төрөөбүтэ. 1934 сылтан Саха АССР көмүс хостуур бириискэлэригэр, ол кэннэ болуотунньуктарга биригэдьииринэн үлэлээбитэ. Максим Степанович Жадейкин 1941 сыллаахха Алдан оройуонун военкоматынан Кыһыл Армияҕа ыҥырыллан бронебойщиктар курстарын бүтэрбитэ. 1904 сыл от ыйыттан Аҕа дойду сэриитигэр Брянскай, Киин, Бастакы Украинскай фрона кыргыһыыларыгар кыттыбыта, Курскай кыргыһыытыгар бааһырбыта. 1904 сыл балаҕан ыйын 27 күнүгэр Днепр өрүһү Великий Букрин сэлиэнньэ аттынан туораан, плацдарм былдьааһыныгар үс суукка устата кыргыспыта. Ол уоттаах сэриигэ өстөөх икки танкатын, үс бронетранспортерун, уонча пулемету эспитэ. 1944 сыл тохсунньу тохсус күнүгэр Украина Житомир уобалаһын Буряки сэлиэнньэтин аттынааҕы кыргыһыыга өстөөх тааҥкатын уонна үс бронетранспортерун эспитэ, кыргыһыы толоонугар дьоруойдуу өлбүтэ. Күн доҕоттор Кыайыы волонтердарын туһунан бу түһэ сата кэпсэбит. Биһиэхэ Тимур Егоров ыалдьыттыыр. Кыайыы волонтердара уопсастыбаннай хамсааһын Саха сиринээҕи халаатын халайааччыта Тимур үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Дьэ Кыайыы күнүгэр диэри бүгүн 100 күн хаалла. Дии. Онон бүгүн Кыайыы күнүгэр дылы 100 күн хаалла. Уонна бу күн Саха сиригэр Ийэ дойдуну көмүскээччи сылын. арыллыыта буолуохтаах Юрий Алексеевич Гагарин аатынан култуура киинигэр. Дьэ, Тимур эн буолуох хаха хэрин халаатын халаяччыта буоларын быһыытынан дьэ эһиги хаамай сүрүн сылгыт соруккут диэн тугуй бу кыайыы волонтердара диэн? Оттон бу кыайыы волонтердара диэн бүтүн Россиятааҕы общественнай хамсааһын буолар. Быйыл хамсааһыммыт икки бэлиэ даталар тахтыахха наада. Бу кыайыаҕа уон сыла бука барыбытыгар эмиэ бэлиэ дата буолар. Уонна ону таһынан бу хамсааһыммыт быйыл уон сылын бэлиэтиир. Ол курдук эттэххэ, 2015 сыллаахха аан бастаан Кыайыы 70 сылын диэн волонтерскай корпуһа диэн тэриллибитэ. Ол волонтерскай корпус үлэтин түмүгүнэн буолар бу Кыайыы волонтердарын общественнай хамсааһын тэриллиитэ. Владимир Путин урааҕынан тэриллибитэ. Ити Кыайыы 70 сылын волонтерскай корпуһа үчүгэй үлэлээтэ диэн маннык хамсааһын, маннык үлэ барыахтаах диэн көрөн тураннар маннык хамсааһын оҥоруохха диэн тэриллибитэ. 15 сыллаахха Онтон ла сылтан сыл сайдар сайдан иһэбит, кэҥээтэр кэҥээн иһэбит, оттон үлэбит тыҥаһыннаахтык баран иһэр. Быйыл оттон бу кыайыаҕа уһун сылыгар анаммыт бары тэрээһиннэри көхтөөхтүк, этэҥҥэ үрдүк таһымнаахтык ыытарга диэн норуоттар икки ардаларынааҕы волонтерский корпус диэн тэриллибитэ. Ол волонтерский корпус бу холбоһуктаах Содружество независимых государств диэн эмиэ дойдуларыгар тэҥҥэ баар Россия тураты. Ол иһин икки ардыларынааҕы диэн оннуттан бу Россия хас биирдии субъектарыгар эмиэ баар уонна бу волонтерский корпус операторынан бу как раз таки Кыайыы волонтердара хамсааһын оператор курдук ааҕыллар. Ол аата туох баар волонтерский корпус үлэтин иилээн-саҕалаан салайан ыытар, координируйдуур диэххэ сөп. Дьэ олох үрдээх элбэх биллэн турар тэрээһиннэр буолуохтара буллаа дии бу сылга дии. Маныаха дьоттон бу эһиги волонтерга саамай сүрүн сыала-соруга ити үүнэр көлүөнэҕэ историяны билиһиннэрии игин диэн этэн аастын дии. Бастатан туран аһа бу хамсааһыммыт сүрүн сыала-соруга диэн булар үүнэр көлүөнэҕэ историяны сырдатыы, историяҕа үөрэтии, оннуттан бука дьоҥҥо барыларыгар историяны сүппэтин, симэлийбэтин туһугар эмиэ үлэ ыытабыт. Уоннаттан хас биирдии бу эмиэ памятный күннэргэ, воинская слава күннэригэр, историяны кытары маннык эмиэ улахан суолталаах күннэргэ бары тэрээһиннэри ыытарга көмөлөһөбүт. Хас биирдии тэрээһиҥҥэ эмиэ волонтерское сопровождение ыытабыт. Дьэ, эти эттин дии историяны билиһиннэри үүнэр көлүөнэҕэ диэн. Дьэ, иннэ хайдах үлэлэри ыытаҕытый ханнык Оттон формакка? Сылын ахсын күһүн хас биирдии орто үөрэххэ, үрдүк үөрэххэ, оскуолаларга эмиэ Кыайыы волонтерун оскуолата диэн форумнары ыытабыт. Хас биирдии оскуолаҕа сорохтор бэйэлэрин ыҥыраллар, сорохтор кытары биһи соглашениенан тэҥ үлэһэбит, үлэлэһэбит уже хаһыстаһылбытын. Уоннаттан араас викториналары да ыытабыт, араас исторический квиз, оонньуу, урукку да форматтара диэххэ сөп, бары билэр форматтарынан, онтон билиҥҥи аныгы форматтаах эмиэ арааһынай тэрээһиннэри ыытабыт. Эппитим курдук квиз ыытабыт, киинэ да көрөбүт, эбэтэр ханнык эмит туох стратегическая сессия ыытабыт. Тыына, молодецтар кетти. Аха, бу маны хамсааҥы киирэн баҕарах волонтердары ылаҕыт ту? Бэйэҕитигэр? Ылабыт. Волонтерпобеда.рф диэн сайтаахпыт. Быйыл робуна саҥа сүүрээн киирбитэ. Добро РФ диэн платформа баар диэн. Ол платформа диэн сүрдээҕин үчүгэй. Ол платформа бүтүн Россия үрдүнэн единая платформа буоллаҕа дии, волонтердарганан. Холобурун мин көрдөхпө сүрүн үчүгэйэ диэн үөрэххэ киирэргэ инньэ волонтерскай часы тураллар. Оннук чаһыылаах буоллаххына эйиэхэ үөрэххэ киирэргэр эбии баалы биллэр. Ол курдук быйыл биһиги бу Кыайыы волонтердарын сайтара уонна Добро РФ сайтпыт тэҥҥэ холбоспуттара уонна ханна даҕаны волонтерда эйиэхэ чаһыын иккиэннэригэр турар буолар. Үлэһин эмиэ будан үчүгэй буолар. Тимур кылгастык бэйэн тускунан кэпсээ. Хас саастааххыный, ханна хантан сылдьаҕыный? Бэйэм Өймөкөөн улууһуттан Томтор нэһилиэгиттэн. Сүбэ биир хастаахпын историческай факультекка үөрэнэбин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка. Бу хамныы сылдьар эйгэм үрдээҕин чугас диэххэ сөп, бэйэм история учуутал буолар сылдьабын. Наһаа маладьыаскын Тимур, эйиэхиттэн ситиини баҕарабыт. Маннык курдук биһиги ыччаттардаахпытынан үөрэбит, көрөммүт, истэммит дии. Онтон барыта хамсааһыҥҥыт табыллынын уонна өссө элбэх дьону элбэххэ үөрэтин диэн этэбит. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги билигин быстабыт, юрист сүбэтин күүтэбит. Тихон Дормидонтов кэлбэллиэр кэлэн кэтэһэн олорор, оннуттан ыйытыларгытын онно миэһиги ыытыаххытын сөп. Сахан алтан арахсыман билигин биир мүнүүтэнэн республика сүрүн соннарын болҕойору. Үтүө сарсыарданан, сарсыардааҥы сонуннары салгыыбын. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара сүппүт эбэтэр туһатыттан тахсыбыт тырахтарыыс, машинист дастабырыанньатын ыларга, уларытарга судаарыстыбынай төлөбүртэн босхолонуохтара. Сокуон олоххо тохсунньу 28 күнүттэн киирдэ. Чэпчэтиинэн анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара кыттыбыт байыастар уонна ДНР, ЛНР, Запорожскай, Херсонскай областарга араас садаачаны толорбут исписэлиистэр туһаныахтарын сөп. Даҕатан эттэххэ, бу иннинэ чэпчэтии национальнай суоппарга дастабырыанньатын ылыыга көрүллэр этэ. 2030 сылга диэри Арассыыйа оскуолаларыгар 18 тыһыынча профильнай агро-хайысхалаах класстар арыллыахтара. Ааспыт сылга пилотнай бырайыак иитинэн дойду аҕыс эрэгийиэнигэр биэһэн агро-хайысхалаах класстар арыллыбыттара. Манна тыһыынчаттан тахса оҕо хабыллан үөрэнэр. Бу класстары аграрнай үрдүк үөрэх кыһалара сүрүннүүллэр. Онтон быйылгы үөрэх дьылыгар дойду 63 эрэгийиэнигэр өссө 600 класс арылынна. Бу үлэ агро-хайысхаҕа кадрдары бэлэмнииргэ төһүү буолуо. Егор Борисов аатынан архив библиотека үлэһиттэрэ нэһилиэнньэни ааҕыыга умсугутар сыаллаах ааҕар автобус диэн тус проектарын үлэлэтэллэр. Ол курдук бырайыак иитинэн күн ахсын Хатылы, Чурапчы хайысхатынан сылдьар рейсовай автобус пассажирдара ыраата барбакка, библиотека өҥөтүн туһанан аара айаннаан иһэн араас журналлары, кинигэлэри ааҕаллар, айаннарын туһалаахтык атаараллар. Маннык туһалаах сонун хамсааһын биир сүрүн сыала төрөөбүт тылы тупсарыы уонна тылы-өһү байытыы буолар. Маны ааһан библиотека үлэһиттэрэ улуус нэһилиэктэрин номохторун уонна үһүйээннэрин хомуйан аудиокнига оҥорон бэлэмнии сылдьаллар. Кинигэ холобура араас скоро туга уһун буолар хороҕото 35 мүнүүтэ, хороҕото сүүрбэ, хороҕото үһүйээн кылгас буолар буоллаа дии. Оннук курдук эмиэ тэттик уһуйааннар эмиэ бааллар. Онон холобура олорон эрэ пассажирдар бэйэлэрэ наһаа үчүгэйдик номохтору үһүйээннэри истиэхтэрэ диэммит уонна Чурапчыбыт улууһун историятын билиэхтэрэ диэммит. Хадаарга Хадаар библиотекатын кытта эмиэ сөбүлэҥ түһэристибит. Оттон бэйэбит библиотекабыт буоллаа дии. Онон библиотекарбыт эмиэ сүрдээҕин интэриэһиргээн, эмиэ бу кэлэр нэдиэлэттэн арааската бу бырайыак эмиэ Хадаар өттүтүгэр сүүрэрэ буолуо диибит. Киин куоракка талааннаах оҕолору уонна оҕо коллективтарын наҕараалаатылар. Манна Олимпиада, спортивнай уонна айар күрэхтэр кыайыылаахтарын чиэстээтилэр. Маны тэҥэ Аҕа дойду Улуу сэриитин кэминээҕи маллар-саллар бастыҥ оҕо тэрилтэлэрин кубоктарын, мэтээллэрин быыстапката турда. Исписэлиистэр оҕолорго маастар-кылаастары ыыттылар, суһал көмөнү оҥорорго үөрэттилэр. Тэрээһин оҕо сылын түмүктүүр, Аҕа дойдуну көмүскээччи сылын көрсүүгэ ананна. Бу сылбыт түмүгүнэн эттэххэ бэт интэриэһинэйдик ааста. Ылыллыбыт былаан сүрүннээн барыта туолла диэххэ наада. Ону таһынан атын эмиэ саҥа бу сыл буола турдаҕына саҥа инициативалар, проектар бу оҕо сылыттан саҥа саҕаланыахтара. Уонна инникитин эмиэ ол проектар, инициативалар эмиэ олоххо киирэ туруохтара. Торжественнай сабыллыыга Ил Дархан кыайыылаах биэс оройуону билиһиннэриэҕэ. Сарсыардааҥҥы хонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Киһи үлэтиттэн өскө ылайдаҕына, ардыгар депрессияҕа киирдэҕинэ хайыырый? Өбүлүр ырыатын истэр эбэтэр киһи өбүлүүрүнэн дьарыктанар. Маныаха 34 саастаах инженер баар эбит сөп. Кини буллаҕына дьэ тугу гыммыта буолуой? Дьиэлэри туппут, үлэтиттэн уурайбыт, наһаа диэн ылайбыт. Үлэттэн уурайан баран ойуур иһигэр дьиэлэри туппут уонна блогердары ыҥырбыт. Кинилэр угуйук устубуттар, үс ураты дьиэлэри туппут, хаспах иһигэр оҥорбут орохторун уонна дьэ үгүс киһи сынньаныан баҕарбыт дьиэтэ буолан хаалбыт. Олох бэл диэтэр халыҥ уочарат, дьол дьон Һыл инниттэн һуртарар буолбут. Хаҥа хаҕалааччы урбаанньыт сылга 305 тыһыынча доллар дохуоттаммыт. Аны барытын көрүөххэ наада, тутуохха наада, эрээри били дьоҥҥо ураты наада дии. Ону көрөҕүт ти бу олох били ханна да хуох хаартыскаҕа киһи төһөнү баҕар түһэр астык ураты сирдэр сирэ буолбут. Онон инник курдук үрдээх сүйдүк торумнаабыт. Эһиэхэ эмиэ идея курдук биэрэбит күн доҕоттор урбаанньыттар эмиэ кытаатын билигин дьэ субсидия араас чэпчэтии судаарыстыбаттан холбура көмөлөр бааллар. Онон дьэ эһиги туһаныаххытын сөп диэн этэбит. Оттон Уус Алдан улууһунгар бу мас тардыыга күрэхтэһии буолла оскуола оҕолоругар. Манна 13 хамаанда кытынна. Быйылгы күрэхтэһии бастакытын Семен Готовцев сырдык кириэһигэр ананна. Хас ыйааһыҥҥа уонна кимнээх хас кыттааччы баарын биир идэлээҕим Айаал Молокотин кэпсиир. Мас тардыһыытыгар республика үс төгүллээх Кавказ Кубогын икки төгүллээх кыайыылааҕа Россия уонна Саха Республикатын маастара Семен Гаврильевич Готовцев сырдык кэриэһигэр бастакытын ыытыллыбыт күрэхтэһии сүүстэн тахса кыттааччыны түмтэ. 152 участник диэн үрдээх элбэх участник буолла. Онон оҕолор кэлбиттэриттэн биһи үөрэбит. Сэмэн элбэх кыайыыны хотууну аҕалбыт киһинэн билинэбит биһи. Онтон уолбут сырдык кириэһинэттэн сыл аайы аны бу маннык перевесаны ыыта туруохпут. Күрэххэ оҕолор маҥнай сэлэлии хааман киирдилэр. Арыллыыга этиллибит көрдөрүүгэ олоҕурдахха, Арассыыйа төрдүн эрэгийиэнигэр 18 тыһыынчаттан тахса киһи мас тардыһыытынан дьарыктанар. Онон бу күрэххэ элбэх кыттааччы баара сөхтөрбөт. Кинилэр кэккэлэригэр аҕатын утумнаан Семен Готовцев буолан кыттар. Мин аҕам Семен Готовцев Саха сирин Россиянан чемпион, чемпион маастара. Аҕам туох албаска үөрэппитэ махтанарга? Газка, антигазка, стойкаҕа. Хас киилэ киирсэр? До 55. Кыттааччы кыргыттары уонна уолаттары сүрбэ аҕыс ыйааһыҥҥа наардаан киирсиһиннэрдилэр. Ордук чаҕылхай уонна көрдөөх киирсиилэри кыра ыйааһыҥҥа тардыһар уолаттар көрдөрдүлэр. Билигин барытыгар кыайдым. Оттон билигин кимниин Дичковскайдык кисиһэрим булу. Кыайарга туох нааданы албастар бааллар да туора приемный. Приемҥа ону туох киирсэҕин тутуохтааххын. Маннык тутан баран кииваны мас хамсаата маннык тахан кэлэр. Аты киистэтин түһэрэ буолаа маннык түһэрэҕин киһиэхэ чаа киистэлэр Оттон кыттааччыларга ыалдьааччынан чуолаан төрөппүттэрэ буоллулар. Ийэлэр, аҕалар ойон тура-тура хаһыытаһаллар. Олор үчүгэйдэр, мотивация бөҕөтө. Ачакай улахан дьонно курдук киирсэллэр диэх Эмоция бөҕө, туох бөҕө, ыһыы-хаһыы. Шö. Онно а? Тыгаһаннаах киси. Шö. Онон кыттааччылар бэйэлэрин ыйааһыннарыгар бастакы быһаарсыбыттарын таһынан анал ааттарынан бэлиэтэннилэр. Айаан Волокотин, Владимир Копырин, Уус Алдан. Юрист сүбэтэ саҥа күн биэриигэ баайы-дуолу бэлэх биэрии итиэннэ Уһук Илиҥҥи ипотека туһунан бүгүҥҥү темабыт. Ыйытыыларгытын биһиэхэ суруйарын WhatsApp-ка эппиэттии хатыахпыт. Тихон Дарминотов үтүө сырдынан. Үтүө сырда. Аха, дьэ, маннык ыйытыы бар. Тыа сиригэр даача сирдээхпин алта хуотай 2 41 сыллаахха атыыласпытым. Ону оҕобор бэлэхтиэхпин сөп дуо? Ханна докумуоннаһабын диэн туоһулаһар. Ото бэлэхтиэн сөп буоллаҕа дии. Ол гынан баран тохсунньу бастакы күнүттэн билигин бэлэхтээһин дуогабара нотариус эрэ нөҥүө барар буолла. Бу то эмиэ дьону араас түөкүттэртэн игин харыстыырга анаммыт миэрэ буолар. Ол иһин буолла кини оҕотугар, хиэнигэр бу бэлэхтиэн сөп бу даача сирин уотун. Сөп, маны көрөөччүлэрбит эмиэ биһиэхэ кыттыһаллар. Маны диэбиттэр. Ийэбинээн дьиэбитин долялаһан олоробут, бэйэм долябын балтыбар биэриэхпин сөп дуо уонна туох докумуон нааданый диэн. Аха, биэриэххитин сөп. Итиннэ туох даҕаны улахан хааччах суох. Ол гынан баран ити долевой диэн дии. Долевой буоллаҕына эбэһээт нотариуһунан бэлэхтэнэр. Онно эмиэ иһин биир нотариальнай тариф да диэн баар. Уонна бу нотариус өҥөтүн төлүүр эмиэ сөптөөх быһыллыбыт сыаналар эмиэ бааллар. Ону хайааҥҥын холобура доляны эмиэ бэлэхтиэххин сөп. 70 саастаахпын, оҕобор квартирабын бэлэх оҥороору гынабын. 2025 сылга нотариус услугата суох оҥоруохпун сөп дуо? Сорох дьон чугас аймахтарга син үһү дииллэр диэбит. Ото ити даренияҕа эппитим курдук тохсунньу бастакы күнүттэн нотариальнай эбэһээп буол. Ону биһи хайдах даҕаны туоруур иһин кыахпыт суох. Былырыыҥҥа дылы ото боростой дуогабарынан хурустан ото бэлэхтэһэн олорбут эбит буоллахпытына билигин оннук буолбатах. Үксүн буоллаҕына ити тоҕо бэлэхтээһин дуогабарын нотариустууллар били чугас дьонноругар бэлэхтээн игин бараннар дьиэттэн үүрүллүбүтүн түгэннэрэ баар. Ол иһин итиннэ эмиэ туох буолбатын курдук наһаа дьону холобур эрэйдээбэт туһуттан ити нотариус бэйэлэригэр ыҥырар бу бу туох сделкатын өйдүүр, өйдүүр дуһуох тугин диэн барытын ыйытан сокуон хараҕынан оҥорор буоллаҕа дии. Уонна ити дальневосточнай ипотека боппуруостарыгар ото бу хаҥа хыл хаҕаланыаҕыттан дьоммут бу үксүн педагогтар, игин IT-специалистар. Бааҥҥа хыл аҥаарыгар биирдэ туттарыллар үлэлииллэрин туһунан дакаастабылы биэрбэккэлэр дьэ Дальневосточный икки бырыһыаммыт дьэ сүүрбэлии бырыһыан буолар түгэннэрэ эмиэ баар буолла. Онно ити боппуруостар кэккэ боппуруостар киирэллэр. Манна эмиэ WhatsApp-ка киирбиттэр үһү. Бу баан Ото баан дуогабарынан үлэлиир буоллаҕа дии. Ол иһин буолла эһиги итиннэ хыл аҥаара тан ордуга хуох холобура докумуоҥҥутун биэрэн иһиэхтээххит үлэлиир буоллаххытына биэс сылгыт туолуор дылы. Бу холобура ити урут стааһынан биэрэллэр этэ дии. Билигин ол биэс сылгыт туолуор дылы эһиги ол справканы холобура хыл аҥаара буола-буола Сбербанк буоллаҕына удомкликка игин уган иһиэхтээххит. Онтон бу ставка холобура чэ умнан ааспиппит буолааччы. Онтон төннөр да бу ставка урукку икки бырыһыаныгар диэн долгуйар дьоннор бааллар. Ото итиннэ мин төннөрүгэр туох да хааччах баарын билбэппин. Эһиги бу программа быһыытынан условияны толордугут, үлэлии сылдьаҕыт. Онтон чэ үлэлээн бүттэххитинэ Хыл аҥаара бэриллэр, холобура, ити IT-специалистарга да буоллун, холобура. Ол иһин бу алта иһигэр хаҥы үлэни булуохтаахын. Холобура, педагог оскуолатын эмиэ уларытыан сөп буоллаҕа дии. Ол иһин ити хыл аҥаара биэрэллэр. Холобура, ити IT-специалистар эмиэ оннуктар. Онтон отой холоро педагогтар педагогунан үлэлээн бүттэхтэринэ дьэ ставкалара чахчы итинник үрдүүр уонна итинник баар буолар. Ыйытыы бар, тетята да племяннигар дьиэни завещание хоруйан хааллардаҕына племянник нолуок төлүүр дуу, үс сыл иһигэр атыылаабатаҕына тугу да төлөөбөт дуу. Кырдьаҕас эдьиийэ бииргэ төрөөбүт балтыгар дьиэни завещаниены хааллардаҕына балта нолуок төлүөн сөптөө диэн ыйытар. Завещание диир да, бэлэхтээһин дуу? Завещание диэн хоруйбут. Ото завещаниеҕа үксүн буолла киһи өллөҕүнэ ото завещание арыллар буоллаҕа дии. Онно ол буоллаҕына кини Холобура ити завещаниеннан ылбыт холобура дьиэтэ-уота да буолар буоллаҕа дии. Ону ол хайдах ото хылаайы 13 бырыһыанын иһин биир төлүүр буоллаҕа дии. Холобура баайдаах киһи ото хылаайы биһиги бу нолуокпутун ото баай-дуол нолуокпутун эмиэ төлөөн олорор буоллахпыт. Налог на завещание диэбит иһин биир баар буолар буоллаҕа дии чоҕуну да? Завещаниеттан нолуок хайаммат. Ол завещание аһыллыаҕыттан холобура кини баайа буолар буоллаҕа дии регистрацияланнаҕына онтон эмиэ дьэ кини бас билээччи быһыытынан ото дьэ хирин нолуогун, дьиэтин нолуогун ото тинник төлөөн хаҕалыыр буоллаҕа дии. Үксүн буоллаҕына дарениеҕа холобура туора дьоҥҥо бэлэхтээтэххинэ чугас аймах билэ дьонноруҥ буолбатах буоллахтарына итиннэ били дохуот үөскүүр диэннэр ол ылааччы киһиэхэ дохуот үөскүүр диэннэр итинник нолуогунан игин холобура 13 бырыһыанынан ылааччылар. Ол итиннэ буккуллар буолуон сөп. Сөп. 2021 сыллаах ипотека төлөөн бүтэрбитим наһаа үчүгэй эҕэрдэлиибит. Росреестрга тура иликпин, билигин төлөбүр хас буолла штрафтанабын дуо диэн ыйытар. Росреестрга тура иликпин диэн холобура погашение регистрационной записи об ипотека диэн баар, закладной ылааһын эгин диэн баар, ону эн холобура баантан справканы барытын төлөөтө диэн бараҥҥын Росреестрга холобура биэрэҥҥин бу хааччаҕы обременениены устуоххун сөп. Онно туох даҕаны ол хубу ыстыраап игин көрүллүбэт. Эн ол үйэҥ тухары да оннук ыһыддьыаххын хөп гынан баран били атыылыырга игин холобура ити выпискаҕар ол под обременением турар буоллаҕына хайдах дьон ылыаҕай? Ол иһин итиннээн хайыбылыанньа хуруйаҥҥын баантан бу закладнойгун төнүннэттэрэҥҥин итиннэ Росреестрга регистрацияланыаххын сөп ото тарифтар үрдээбиттэрэ Росреестрга онно таһын наһаа оннук итиннэ үрдээбэккэ турар. Биһиги билигин тохтобулга барабыт, биир мүнүүтэлээх угуйук ол кэнтэн халгыахпыт. Ыраатымаҥ. Юрист сүбэтэ саҥа күн биэриигэ халгыыбыт. Махтанабыт биһигини тэбииргэ буларгытыгар. Маннык диэн ыйытыы баар. Көрөөччүлэрбит ыйытыыларыгар билигин хоруй биэрэбит. Массыына ылбытым кредитка, залогка сылдьар ол эрээри ПТС илиибитигэр баар. Бэлэх биэриэххэ сөп дуу, ол массыынабытын диэн. Кредити бириэмэтигэр төлөөн иһэбит. Ото кредиккин төлөөтөххүнэ, холобура бэлэхтиэххин сөп буоллаҕа дии. Холобура итиннэ холобура чэ бэлэхтиэххин сөп гынан баран итиннэ буоллаҕына били бааннар туох баар нотариальная палата сайтыгар буоллаҕына итиннэ дьэ обременениелаах ограничениелаах игин реестр баар онно холобура эн ол бэлэхтээтэххинэ биир чэ незаконнай курдук буолан таххар тоҕо диэн баан көҥүлэ суох эн ону кредитин төлүү иликкинэ хаба иликкинэ ол реестртэн уһулла илигинэ бэлэхтиирин хокуоннай суох курдук буолар Төрөппүт уолбутугар чааһынай дьиэбитин атыылыахпытын сөп дуо, бэйэбит квартираҕа олоробут диэбиттэр. Ылыахтарын сөп. Гынан баран итиннэ то били үс сыллааҕыбыт, биэс сыллааҕыбыт ити налог боппуруостара холобура хи дохуот ылар буоллаххыти, холобура атылаабыт буоллаххытына, ол иһин итиннэ эмиэ хааччахтар баалларын умнумаҥ. Ипотеканы төлөөн бүтэ иликпинэ квартирабын оҕобор бэлэхтиэхпин сөп дуо? Туох бөҕө буоллаҕа дии, обременениелаах, ограничениелаах турар буоллаҕа дии, ол иһин итиннэ төлөөн бүтэ иликкинэ бэлэхтиир кыаҕыҥ суох. Баан көҥүлэ суох. Бэлэхтээһиҥҥэ уонна завещаниеҕа туох сааһынан хааччах баар дуо диэн? Суох. Сааһынан хааччах суох. Завещание суруйарга ограничение баар дуо диэн суох диэтим. Суох. Хаһан баар суруйуон сөп, хаһан баар көтүрүөн сөп. Неделя айдаан завещаниетын уларытыан сөп. Бу туох урбаанньыт суруйар сөп. 14 сааһын туолбут сиэмэр көһөрүөхпүн сөп дуо диэн. Тугу? Дьиэтин. Көһөрүөн сөп. Оҕо төрүөҕүттэн холобура баайдаах дуоллаах, долялаах буолар. Холобура материнскай капитал иһин отоннук доляланан олоробут дии. Туохта хааччах суох. Куоракка квартира ипотеканан атыласпытым, бэйэм тыаҕа олоробун кэлэ бара сылдьабын. Ким да прописката суох, туруон сөп дуо, барытын төлүү олоробут. А, туран буоллаҕа. Коммунальнайын, нолуогун төлүү олорор буолла туох да итиннэ отой үйэтин да тухары иччитэх туруон сөп буоллаҕа дии ол дьиэ. Аха. Дьиэни-уоту залог быһыытынан биэрэн баран кредит ылыахха сөп дуо? Онно ол төһө барыыстааҕый? Аха, таки үксүн көрдөххө барыыстаах курдук. Тоҕо диэн били бааныҥ холобур эйиэхэ итэҕэйэн биэрэр буоллаҕа, үлэлиир буоллахха хаһан үлэтэ суох хаалыаҥ диэн биллибэт. Онтон холуок ханнык эрэ квартиралаан буоллахха итиннэ ставка тагин кыра буолар. Билигин холобур 36 37 дии ставкалар онтон итиннэ холобура бааннарга выгоднай холобура ставкалар бааллар. Под залог недвижимости диэн. Онон эмиэ туһаныахха сөп. Көрөсөрбүт хайдах баарынан хуруйалларын хайдах баарынан ааҕабын хөп. Дядям завещание хуруйбакка эрэ суох буолта. Тетяларым мин туһубар отказной хуруйбуттара. Дьиэ докумуонун оҥотторо сылдьабын, онно туох эмэ налог төлөнөр дуо? Уонна дядям хаата мин туһабар как наследник хаалар дуо? Миэхэ дөкүмүөн хаалох суох. Хаатан э аха Саат, саатынан. Саатын изяттаабыттара хылаҥаарыттан тахсыбыта диэн. От итиннэ буоллаҕына туох диибит? Биһи гражданскай кодекс этэринэн эн завещаниены бу хаатын ылабын уонна квартиратын ылбаппын иин диир быраабым суох. Эн завещание киирэр буоллаххына толору баайын-дуолун, иэһин барытын ылар буоллаҕыҥ. Ол иһин холобура ити сааны үксүн росгвардиялар быдьыыллар, били ответственное хранение ыһытыараллар, тоҕо диэн саа көрүүтэ истиитэ суох хаалыа суохтаах. Ол гынан баран эн холобура хааҕа разрешениеҥ суох буоллаҕына, лицензияҥ көҥүлүҥ суох буоллаҕына, эн ол сааны разрешениелаах, лицензиялаах киһиэхэ атыылыаххын сөп. Оннук элбэҕи оҥороллор. Онно туох даҕаны эмиэ хааччах суох. Онтон ити нолуок төлөөһүнүгэр этэбин, завещание кэннэ холобура ким да онуон завещание ыллыҥ нолуок төлүү нолуок төлөппөт ол эрээри хыл аайы ото баай бас билээччи быһыытынан ото нолуоккун төлүүр буоллаҕыҥ дии. Мин дьиэм сирим бас билиим этэ, ол дьиэм ветхай программаҕа киирэн дьиэ туппуттара, аны ол дьиэ 10 квартиралаах, мин сирим үрдүгэр дьиэ туппуттара, ону миэхэ сир биэриэхпит диэбиттэрэ да биэрэ иликтэр, ону хайдах туруорсабын, бөһүөлэккэ диэбиттэр. Ити буоллаҕына түөрт түөрт квартиралаах игин дьиэлэр бааллар хэп ити дом блокированной застройки игин диэн баар. Ото холобура итиннэ буоллаҕына компенсация төлөнүөхтээх дьигинэн холобура ол приусадебнай сирдээх буоллаххына, ону тугунан бэйэ быһаарыытынан суута сокуон суох быһаарсар буоллаххына, хуутунан ырыыначнай дьиэ бу ырыыначнай холобур учаастак эмиэ ырыыначнай сыаналаах буолар, ол иһин ол учаастаккын сыаналатан баран эмиэ суукка биэрэн, ото ити компенсация эмиэ ирдэһиэххин сөп буоллаҕа дии. Махтал эйиэхэ сиһилии хоруйдаабыккар. Онтон күндү көрөөччүлэрбит аныгы сэрдэҕэ эмиэ юрист сүбэтэ баар буолуоҕа, онно эмиэ эһиги ыйытарын. Онтон быйыл Саха араадьыта 95 сылын бэлиэтиир бу бэлиэ сылга Бүлүүгэ биһиги манна үлэлиир, үлэлээн ааспыт дьону кэпсиибит уонна сырдатабыт. Билигин Саха Левитанын туһунан Георгий Белоусов бэлэмнээбит сюжетыгар болҕойуҥ. Үрэх ыаллара мустан Үүнүү холкуоска киирбиккит, саҥа дьиэлэри тутан сайылык толоонун киэргэппиккит. Күлүмүрдэс тимир көҕүстээх Күндүгүрэ сүөрбүт эһиги бар дьонугар Саха Левитана диэн аатынан киэҥник биллибит Саха радиотын номоҕо, умнуллубат куолаһа Афанасий Николаевич Готовцев куолаһын иһиттигит. Афанасий Николаевич Готовцев 1927 сыллаахха Нам улууһун Түбэ нэһилиэгэр Кулаады дэсэлиэнньэтигэр холкуостаах дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Кырачаан Афоня түөрт саастааҕар ийэтэ ыалдьан суох буолбут. Онон аҕалара Николай Яковлевич бэйэтэ оҕолорун иитэн атаҕар туруорбут. 1946 сыллаахха Хатырык ситэтэ суох орто оскуолатын үөрэнэн бүтэрбитэ. Афоня наһаа үчүгэйдик уруһуйдуура, онон кэлин народнай худуоһунньук буола үүммүт Эллэ Сивцевтиин худуоһунньук идэтигэр туттарса барар санаалаахтара. Бу кэмҥэ Саха тыйаатырын режиссера Спиридон Григорьев тыа сирдэринэн талааннары көрдүү сылдьан саҥарыах-иҥэриэх, тас да көрүҥүнэн сахаҕа көстүүлээх уолу бэлиэтии көрөн драм-студияҕа устудьуонунан ылар. 1949 сыл балаҕан ыйыгар Сэбиэскэй армия кэккэтигэр ыҥырыллан, снайпер-разведчигынан үс сыл устата Калининградскай уобалас Гвардейск куоратыгар сулууспалаабыта. Сулууспалаан кэлээт салгыы Сахатын тыйаатырыгар үлэтин салгыыр. Манна кини Аршин Мамалан, Ыстаал хайдах хатырыллыбытай, Сюзанна, онтон да атын испиктээктэргэ оонньоон, ону ааһан Ньургун Боотур, Манчаары операларга аариялары толорон көрөөччү биһирэбилин ылыан ылбыта. Биирдэ Бахчисарайский фонтан диэн балекка партнер тиийбэтэҕэр эдэр артыыһы Афонины көрдөспүттэр. Бэйэтин курдук эдэркээн нуучча кыыһын кытта үҥкүүлүүр буолбут. Уол кыыһы тута сөбүлүү көрбүтэ эрээри, маҥнай утаа нууччалыы үчүгэйдик билбэт буолан кыбыстар курдуга. Хайыаҥ баарай сотору кэминэн таптал барахсан эдэрдэри холбообута. Анна Георгиевна Иркутскайтан төрүттээх саха балета сайдарыгар саҕахха турбут балериналартан биирдэстэрэ. Билигин сиэннэр кинилэр утумнарын салгыыллар. 1905 сыллаахха бэйэтин баҕа өттүнэн уурайан, Саха СССР министрдэрин советын иһинэн үлэлиир радиоинформация комитетыгар практикант дикторынан үлэҕэ киирэр. Дьэ бу түгэнтэн ылата кини диктор быһыытынан киэҥник аатыран-сураҕыран барбыта. Оччолорго Саха радиота Петровскай уулуссаҕа турар казначейство дьиэтигэр баара. Афанасий Николаевич диктор идэтигэр учууталларынан аҕа коллегаларын Екатерина Местникованы уонна Михаил Белолюбскайы ааҕара, кинилэргэ мэлдьи махтана саныыра. Араадьыйа хуоругар солистар тиийбэккэ Афанасий Николаевич дикторынан үлэлии сылдьан национальнай хуорга ыллыы сылдьыбыта. Ону ааһан бэйэтин билиитин-көрүүтүн үрдэтиниэн баҕаран, Римскэй-Корсаков аатынан Ленинградтааҕы консерваторияҕа туттарсан, профессор Ульянов кылааһыгар үөрэнэ сылдьан, килиимэтин тулуйбакка ыалдьан дойдутугар төннөн кэлэн радиотыгар үлэлии киирбитэ. 1963 сылтан СССР Госкомитетын тарифнай квалификационнай хамыыһыйатын быһаарыытынан бастакы категориялаах диктор квалификациятын аныыллар. Кини диктордыырын сэргэ өссө музыкальнай биэриилэргэ редактордыыра, ону ааһан режиссер үлэтин эмиэ толороро. Ситиһиилээх уонна айымньылаах айар үлэтин иһин Афанасий Николаевич Готовцевы Москва куоракка телевидение уонна радио үлэһиттэрин идэлэрин үрдэтэр бүтүн Союзтааҕы институкка курска ыыппыттара. Өр сылларга үлэлээбит, уопуттаах, диктор идэтин баһылаабыт Афанасий Николаевич биир тарбахха баттанар бастыҥ куоластаах, дорҕоонноохтук, иҥнибэккэ, сыыһата суох ааҕар дикторы бүтүн Саха сирин олохтоохторо олус кэрэхсээн күүтэллэрэ. РСФСР уонна Саха СССР култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын араадьыйатын уонна телевидениетын туйгуна, үрдүк категориялаах диктор Афанасий Николаевич Готовцев 41 сыл устата биир тэрилтэҕэ бэриниилээхтик уонна суобастаахтык үлэлээн кэлбитэ уонна 1994 сыллаахха бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыбыта. Оччолорго буоллаҕына советскай былаастааҕына партия эппитэ сокуон хайаан да маннык булуохтаах, инньэ гынан хайаан даҕаны сүрдээх пафостаахтык эбисээт ылыннарар гына партия эппитэ. Хайаан да туолуохтаах диэбит курдук сүрдээх пафостаахтык бэриллэр. Онтон буола постепенно дьэ ол диктэрбит дьэ уларыйан диктор диэн олох мэлийбитэ. Эр киһи быһыытынан Афанасий Николаевич олус көхтөөх, байнайдаах булчут этэ диэн ахталлар. Күһүн саас бултуурун сөбүлүүр, хайаан да туохха эмит тиксибит буолар, үлэни хамнаһы кыайарынан эмиэ биллэр. Афанасий Готовцев 85 сааһыгар диэри киин болуосакка ыытыллар парааттары иилээн-саҕалаан ыытан кэлбитэ. Киниэхэ дьиҥнээх норуот тапталын билбит киһиэхэ Саха Республикатын народнай артыыһа диэн үрдүк ааты иҥэрбиттэрэ. 2020 сыллаахха 93 сааһыгар араадьыйа көмүс куолаһа Саха Левитана Афанасий Николаевич Готовцев сирдээҕи олоҕо түмүктэммитэ. Кини үтүө аата хаһан да умнуллубат. Тэтим саха араадьытын эһиги сыһыырыы нөҥүө истиэххитин сөп эбэтэр НВК сайтыгар араадьыйа диэн сигэни баттаатаххытына тахсан кэлиэҕэ. Эҕэрдэлэр бааллар күндү дьүөгэбитин саха далбар мааны хотунун Анна Федотовнаны 65 сааскын толору үбүлүйдээх күҥүнэн эҕэрдэлиибит кытаанах доруобуйаны барытыгар ситиһиини, табыллыыны баҕарабыт, куруук үөрэ-көтө сырыт диэн эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Өлүөхүмэ оройуонун Киндигир нэһилигин олохтооҕун күндү хаҥаспын Кульбертинова Маргарита Павловнаны төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Кытаанах доруобуйаны убайгын кытта өссө да уһуннук өйдөһөн-өйөһөн дьоллоохтук олороргутугар Намтан балта Надежда суруйар. Олох тэтимин түргэтитэр сибээс олус сайынна аан дойду холуна олоппот, ытыарбат буолла диэн манаттан көрөөччүлэрбит суруйар. Ато чахчы билигин олус элбэх информация бар. Маныаха дьэ эһиги сөптөөх уонна кырдьыга эрэ кэпсиир информацияны истин көрүҥ диибит. Онон холобура наһаа элбэх пабликтар иһин бааллар дьэ куһаҕан сонуну тарҕатар. Ол онтон эмиэ холобура киһи анаатын сааһылыы уонна куһаҕан тыыны чугаһаппат туһуттан барыттан билэ холобура көрбөт буола сатыахха эмиэ сөп. Холобура отписка нууччалыы туркутук эттэххэ. Ата күн доҕоттор Нью-Йоркка крысалар олус диэн элбээннэр оҥорон таһаарбыттар ураты дьикти киэргэли. Ол аата чуораанчыктардаах, онон тыас таһаарар буолан бу күтүр куттанар. Куоракка крыса ахсаана кэнники кэмҥэ олус диэн элбээбит, иккиттэн уон мөлүйүөҥҥэ тахса диэри бааллар диэн көрдөрбүттэр. Онон көрдүгүт ити атахха кэтиллэр чуораанчыктар хыната иһин аҕай баар. Ата дьэ Нью-Йорктан ырааппаппыт, небоскреб үрдүгэр ким тахсыан баҕарарый? Онно батут айбыттар улахан дьоҥҥо, оҥорбуттар, туруорбуттар. Ону эһиги тиийэҥҥит ыстаныаххытын сөп. Үлэттэн эбэтэр туохтан эрэ хал буолбут туруктан босхолоно. Хүрбэ мүнүүтэ ыстаныаххын баҕарар буоллаххына, 2000 холкуобайы төлүөхтээххин. Оттон кутталлаах эбэтэр буллаҕына били маннык блогердарга эн ордук үчүгэйдии уонна ураты буолуохтаах холобура көннөрү дьиэ иһигэр ыстанар оннугар үөһээ түүҥҥү Нью-Йорк куораты көрө-көрө астык. Кытайга күн доҕоттор суоппара суох автобус баар буолбут. Бу буллаҕына анал картанан барар. GPS-таах буолан куттала суох. Уоннаттан суол быраабылатын барытын тутуһан айанныыр хаамы түргэтээбитэ чааска 4 километр айанныан сөп. Билигин тургутан көрөллөр, инникитин үлэҕэ 100% киириэҕэ диэн оҥорон таһарааччылар мэктиэлииллэр. Күн доҕоттор, бу манан саҥа күн биэрии түмүктэнэр, эһиэхэ баҕарабыт ситиһиилээх, таһаарыылаах күнү, чугас дьоҥҥутугар истиҥ мичээргитин бэлэхтээн уонна олох кэрэтин тардыһын, үтүөҕэ-кэрэҕэ. Махтал, аныгы эпир көрсүөххэ диэри, дьоллоох буолун!